Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү, үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Аламай күн сыламынан Саха сирэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит, саҥа күн биэриитэ саҕаланар. Уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буолабын. Кэлбит күн кэрэкэпсээн кэһиилэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаах буоллун, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны, бэртээхэй, таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Халандаары арыйбыппыт бүгүн бэс ыйын 27 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чөл күн, бээтинсэ буолар. Бу нэдиэлэбит бүтэһик үлэ күнүгэр үктэнэн турабыт. Онон бүгүн өссө күүскэ таһаарыылаахтык үлэлиэххэйиҥ. Оннуттан сарсын өйүүн күүтүүлээх кэтэһиилээх Улуу Туймаада ыһыаҕын бука бары бииргэ, биир сомоҕо буоламмыт ылыахпыт. Оннуттан чээлэ күөххэ үктэммит үөрүүбүтүн дьоммутун кытта үллэстиэхпит. Онон түгэнинэн туһанан үрүҥ тунах ыһыаҕынан бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс сылаас этэ, күнүскү бириэмэҕэ 21 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 14, күнүскү бириэмэҕэ 19, соҕуруу улуустарга 17, күнүскү бириэмэҕэ 28, Бүлүү сүнньүнэн 16, күнүһүн 23, Өлүөнэ алын тардыытынан 14, күнүһүн 19, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 14, күнүскү бириэмэҕэ 22, Халыма-Индигир улуустарыгар 8, күнүскү бириэмэҕэ 21, Дьааҥыга 7, күнүһүн 17, хотугулуу-арҕаа улуустарга 7, күнүскү бириэмэҕэ 12 кыраадыс сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 739 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 19 кыраадыс сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Бу түгэҥҥэ тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин, Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрөбүт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Биэс уонна онтон элбэх оҕолоохторго 2026 сылтан пенсияны хаттаан ааҕыахтара. Дойду үрдүнэн уопсайа 400 тыһыынчаттан тахса дьахтар страховой ыстааһын хас биирдии оҕотун учуоттаан суоттуохтара. Оччотугар пенсия кээмэйэ үрдээн тахсыахтаах диэн социальнай пуонда бэрэссэдээтэлэ Сергей Чирков иһитиннэрдэ. Билигин страховой ыстааска оҕо балтараатыгар диэри кэм ааҕыллар, онуоха бу кэм алта сылтан тахсыа суохтаах. Онон ыстаас түөрт эрэ оҕоҕо ааҕыллар. Бу хааччахтааһыны устар туһунан дьаһалы дойду президенэ Владимир Путин Госсэбиэт мунньаҕар иһитиннэрбитэ. Сокуон бырайыагын үлэ министиэристибэтэ оҥорон бигэргэппитэ. Ил Дархан Айсен Николаев Россия президенин Саха сиринээҕи приемнайыгар гражданнары кытта көрүстэ, ыйытыктарыгар хоруйдаата. Анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын ийэтэ нэһилиэнньэ тустаах араҥатыгар өйөбүл миэрэлэрин чопчуласта. Итини сэргэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ социальнай хантыраакка олоҕурар көмө итиэннэ региоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы боппуруостара эмиэ көтөҕүлүннүлэр. Гражданнартан киирбит ыйытыылары быһаарарга аҕа баһылык соруктары биэрдэ, хас биирдии этиини тус хонтуруолугар ылла. Нам улууһун Перья Хомустаах нэһилиэгиттэн кэлэ сылдьыбыт Ил Дархан Айсен Сергеевичка приемҥа киирэ сырыттыбыт. Туох боппуруоһай? Биһи дьиэ кэргэн онтон тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт. Тыа ыалын сиэринэ. Онно сүөһүбүтүн эбинээрибит көмө көрдөөн киирэ сырыттыбыт. Оттон билэбит элбэх оҕолоохторго араас программалар, миэрэлэр баалларын. Онон биһиэхэ ити Туох сүөһүбүтүн эбинэрбитигэр оттон туох поддержкалыах буоллулар. Онон үөрэн-көтөн турабыт. Балаҕан ыйын 14 күнүгэр ыытыллыахтаах биир кэлим куоластааһын күнүгэр Амма улууһугар аҕыс нэһилиэккэ болдьоҕун иннинэ уонна эбии быыбардар ыытыллыахтара. Быйылгы быыбарга алта нэһилиэккэ баһылыгы талыахтара, ол курдук Соморсун, Мээндиги, Бөтүҥ, Чапчылҕан, Эмис, Алтан нэһилиэктэригэр быыбар ыытыллыаҕа. Бу нэһилиэктэри кытта Амма, Чакыр быыбардыыр учаастактарыгар депутаттары талыахтара. Улууска куоластааһын ыытыллар сирдэригэр бэс ыйын 16 күнүттэн бэлэмнэнии үлэтэ саҕаланна. Бу күннэргэ быыбар хамыыһыйатын чилиэннэригэр сокуоҥҥа киирбит уларыйыылар тула анал үөрэхтээһин тэрилиннэ. Хокуоммут уларыйыыта буолан 2022 сыл кэнниттэн нэһилиэк участковай избирательнай хамыыһыйалара быыбардары толору олох бэйэлэрэ ыытар буоллулар. Урут избирательная комиссия муниципального образования диэн хас нэһилиэк аайы баар этэ. Кинилэр докумуон кандидаттартан тутан ин хайыыр буоллахтарына, быйыл участковай избирательнай хамыыһыйа толору составынан бу билигин уже үлэлэрин хаҕалаатылар. Нэһилиэктэрбит билигин бары туохха киирдилэр. Единый многомандатный избирательный округ диэҥҥэ урут одномандатнай этилэр. Бу холобур Амма нэһилиэгэр икки одномандатнай туох быыбар дыр участоктан талыллыбыт нэһилиэк депутаттара иллэрэ аһыл улуус депутаттара буолан хаалбыттара. Олорго те абырах быыбар өссө былырын буолуохтааҕа эбитин ону бу быйыл анаатыбыт. Туймаада ыһыаҕар диэри биир хонук хаалла. Хас эмэ тыһыынчанан киһи тоҕуоруһар, үрдүк айыылардыын айылҕалыын ситимниир төрүт бырааһынньыгы арыйыы сиэрэ-туома ураты буолуоҕа. Онно тыһыынча кэриҥэ киһи кыттаары бүгүн түмүктүүр бэлэмнэниигэ таҕыстылар. Киин түһүлгэҕэ 205 оноҕо үҥкүүлээтэ, ону тэҥэ устудьуоннар, улуустартан айар бөлөхтөр кэлэн сиэр-туом хамсаныыларын чочуйдулар. Туймаада ыһыаҕын арыйар ытык түгэҥҥэ саха омук төрүт үгэһэ, ийэ сиргэ айылҕаҕа сүгүрүйэрэ, таптала, ону Кыайыы 80 сылынан аҕа көлүөнэ хорсун быһыыта Гаврил Чиряев, Сергей Зверев олохторо, үлэлэрэ көстүөҕэ. Үс Хатыҥҥа Туймаада ыһыаҕа бэс ыйын 28-29 күнүгэр буолуоҕа. Дьон-сэргэ ойон туран үөһэ үрдүк аньыыларга сүгүрүйэр сиэрдэрин оҥоро сатыахпыт. Онон бары кытыннахтарына бэйэлэрин биир сыллаах олохторугар сүргэн күүһү улаатан үчүгэттэхэ энергияны ылынан хаалалларыгар баҕарабын. Тоҕо диэххинэ барыта биир санааҕа, биир өйгө киирдэхпитинэ бу үөһээ аньыылар биһи диэки хайыһыахтарын сөп уонна эппит тылбытын умнуохтара оҕо дии саныыбын. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күнү көрөөччүлэрбит, сахалар былыр-былыргыттан өбүгэ саҕаттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Бу кэлээри турар күннэргэ халлааммыт туруга хайдах буолуоҕай? Чөл күн аайы тахсар үгэскэ кубулуйбут тускул билгэтин эһиэхэ анаан таһаарабыт. Тылы Тарас Лукич Тарасовка биэрэбин. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран иэйэхсит ийэ кутун сылынан үү саас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сайыммыт хаһан да хатыламмат ураты сайын буолла. Бу айылҕабыт тосту уларыйыытын биир көстүүтэ буолар. Хотуттан тыалбыт, арктическай цикломмут аҕалар тымныыта Россия үрдүнэн тымныйыыны аҕалла. От ыйын саҕаланыыта көннөрү сылаас буолуо түүнүн да сөрүүн. Ол гынан от ыйын 10 күнүттэн түүнүн да күнүһүн да сайыҥҥылыы өҥүрүк куйаастар түүнүн да күнүһүн да туруохтара. Онон оппут да сир аһа да ситэн сириэдийэлэ буолуо. От ыйа эмиэ сөбүгэр ардахтаах буолуоҕа. Бөтүрүөп ардаҕа кэмигэр кэлиэҕэ. Быйылгы ардахтар омуннаах соҕустар, онон ардах түстэр эрэ биэдэрэлии кутар буолла. Оттуурга от ыйы маҥнайгы күнүттэн, от ыйын 12 күнүгэр саамай үчүгэй кураан күннэр тураллар. Быйыл от эрдэ ситтэ, кэлин өттө ардахтаах буолуоҕа. Онон эрдэттэн, от ыйын бастакы күнүттэн 12 күнүгэр дылы оттуурга саамай үчүгэй күннэр. Билигин бэс ыйын 21 күнүттэн от ыйын 20 күнүгэр дылы саары куйааһа биир ый устата илгэ сайыҥҥа үктэннибит. Бэс ыйын 28 күнүттэн от ыйын 23 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга дьыбыс уотар өлгөтүүҥҥэ 45-16, күнүһүн 25-19 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 49-10 градус буолар, күнүһүн 21-25 градус сылаас буолуоҕа. Сөҥүүтэ суох. Киин улуустарга субатаар өлгөтүүҥҥэ өттүгэр 16-15, күнүскү өттүгэр 25-16, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-15, күнүһүн 20-25 градус сылаас буолуоҕа уонна киин улуустарга эмиэ улахан сөҥүүтэ суох буолар. Бүлүү улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 15-9 градус буолуоҕа, онтон күнүһүн 20-14 градус буолуо, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-13, Күнүһүн 23, 27 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар хаалуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 16-12 градус лаас буолуо, күнүһүн 19-20 буолуо, онтон сирэдэ чэппиэр күн түүнүн 11-12, күнүһүн 23, 25 градус лаас буолуоҕа. Уонна соҕуруулар хаалуустарга бэниэнньик уонна чэппиэр күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 92 градус лаас буолуоҕа, онто күнүһүн 28 градус лаас, онто кэлэр сэрэдэҕэ сэппиэргэ тоҕо романа сөрүүкүүр, түүнүн 5-9 градус сылаас буолар, то күнүһүн 16-15 градус буолуо. Уонна Өймөкөөҥҥө өрөбүл бэйиэни күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүнүн 12-15 градус сылаас, Күнүһүн 26-19 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ сэппиэр күн түүнү 7-8 градус сылаас буолар. Күнүһүн 21-20 градус буолуоҕа. Дьэ уонна Халыман Дигириҥэр улуустарга өрөбүл күн ардахтаах, бэнниэнньик күн көтө сылдьан ардахтаах, сэрэдэ күн эмиэ көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга түүҥҥү өттүгэр 14 10 градус буолар. Онтон күнүскү өттүгэр 23 7 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр сэрэҕэ сэппиэргэ 5-8 градус сылаас, күнүһүн 22-24 градус сылаас буолуо. Уонна дьааҥы улуустарга субуота күн ардахтаах күн буолуоҕа, өрөбүлгэ быстах ардах уонна сэрэдэ күн эмиэ ардахтаах күн буолар. Аны Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ сэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Арктика эҥэр улуустарга бу бастакы чыһылаҕа от ыйын бастакы күнүгэр хаардаах ардах түһэр. Дьэ ол охсуута эмиэ биһи диги кэлэрэ буолуо. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус-кул. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ итии син тыллардаах эҕэрдэ көтөн кэлэр. Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгин 130 сыллаах үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлиибит. 1895 сылтан бу илгэлээх сиргэ Дойдубут дьоммут туһа диэн иэйэ-куойа айан-тутан үлэлээн-хамсаан олох олорбут үгүс үтүө дьон олорон ааспыттара. Билигин бүлүүчээннэр урукку устуоруйаны умнубакка сарсыҥҥыны саргылыыллар. Тапталлаах бүлүүчээммит үүнэ-сайда тур. Бүлүүчээммит олохтоохторун үрдүкү сырдык көмөлөһөр күүстэр арчылыы, араҥаччылыы сырыттыннар. Дьоллоох буолуҥ. Дьокуускайга олохтоох бүлүүчээн биир дойдулаахтарын түмсүүтэ суруйар. Бу эҕэрдэҕэ биһиги кыттыһабыт. Үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оһуохай саха норуотун былыргыттан кэлбит биир саамай маассабай үҥкүүтэ ырыата буолар. Бу аҥаардас үҥкүү ырыа эрэ буолбатах, саха дьонун олоҕун философиятын, өйүн-санаатын илдьэ сылдьар ытык үгэспит. Оһуохай туһунан матырыйаалы салгыы көрөбүт. Оһуохай диэн итэҕэл сиэр-туом көстүүтэ буолар. Мэнээх оонньуу дуу, көр дуу, күлэн оонньоон маннык хамсаныы буолбатах. Үрдээх суолталаах. Тус бэйэм алгыс үҥкүүтэ диэн ааҕабын. Кини оһуохайа наар оонньуу курдук дьон өйдүүр. Ол гынан баран дьиҥэ ис дьиҥэр киирдэххэ буоллаҕына оһуохай үҥкүү дэнэр. Муһахалар биһи баар суох үҥкүүбүт. Онтон хамсаныыта көрүҥэ сүрдээх элбэх. Оһуохай холобура олоҕурбут ньыманан толоруу диэн баар. Ол эбэтэр Бүлүүлүү оһуохай уонна ол кэнниттэн буоллаҕына түөлбэ оһуохайдара диэн бааллар. Улуус-улуус, онтон улуус иһигэр хас нэһилиэк аайы туһунан баар буолуон эмиэ сөп. Онон чэ оһуохай көрүҥэ туга олус элбэх, хамсаныыта даҕаны оннук эмиэ атын-атын буолар. Ону оһуохайга дьон киирэн баран бу сыыһа тутуһаллар. Хорохтор таах били хоровод курдук маннык гыналлар, уҥа тахтарыттан бурдук чаһаҕалыыллар игин. Ол гынан баран ис дьиҥэр буоллаҕына бу уҥа илиигит аллараа буолуохтаах, хаҥас илиигит үөһээ буолуохтаах. Тутуһан бараҥҥыт бу хаҥас атаххытыттан саҕалааҥҥыт күн эргииринэн. эргийиллэн барыллыах барыахтаах. Уонна оһуохайга дьон-сэргэ киирдэҕинэ бэйэтэ ылла даҕаны хамсанан барыахтаах. Тоҕо этэххэ буоллаҕына кини дьон-сэргэ түһүлгэҕэ киирэр оһуохай түһүлгэтигэр ол киирэн бараннар оһуохай этээччини көрүөхтээхтэр. Дьэ бу оһуохай этээччи хайдах туттан-хаптан этэ сылдьарый, хайдах хамсанарый? Уонна бу ырыатын-тойугун хайдах дьиэрэтэн туойан бурдук киирэрин, чэти итинтэн саҕалаан хамсаныытыгар тиийэ барытын көрөннөр үүт-маас үтүктүөхтээхтэр. Оччоҕуна бары бииргэ сөптөөхтүк тутуһан, сөптөөхтүк хааман, сөптөөхтүк хамсанан, биир ситими олохтоотохторуна түһүлгэлэрэ сүргэтэ, сүргэтин ыллахтарына, биирдэ эрэ бу үөһээттэн кини алгыһы, үтүөнү тардар күүстээх. Дьэ курдук сүрдээх туһалаах иһитиннэриини бука бары көрдүбүт, иһиттибит. Бука бары маны курдук төрүт үгэспитин харыстыы сылдьыаххайыҥ уонна билиэххэйиҥ. Онтон самаан сайын Сахабыт сиригэр маннык итии, куйаас күннэргэ киһи элбэхтэ утах иһиэн баҕарааччы. Онуоха бу дьон-сэргэ бэлиэтииринэн биир саамай тарҕаммыт, дьон-сэргэ сөбүлүүр утаҕынан лимонад буолар. Бары билэрбит курдук лимонады лимонтан, саахартан уонна ууттан оҥороллор. Онтон дьэ өссө биһиги тугу билбэппитий салгыы кэлэр материалтан көрүөххэ лимонад туһунан. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн сайыҥҥы утах оҥоруохпут. Мин кыра сырыттахпына эбээм үөрэппитэ. Ону биһиэхэ наада Икки лимон уонна икки апельсин. 100 грамм саахар уонна 1 литра уу. Аан бастаан апельсин уонна лимону ылабыт. Уонна икки гына аҕардыбыт. Икки гына аҥаардаан бараммыт, суогун ыгабыт. Билигин лимону ылабыт. Икки гына эмиэ аҥаардыыбыт уонна эмиэ суогун ыгабыт. Апельсиммытын уонна лимоммутун ыган бараммыт, терканы ылабыт уонна цедратын хахтыыбыт. Апельсины уонна лимону цедратын теркалаан баран 100 грамм сахар кутабыт. Саахарбытын кутан бараммыт, билигин плитаҕа буһара уурабыт. Оргуйбутун кэннэ 50 мүнүүтэ буһарабыт, кыра уокка уонна потом ылабыт. Суйбутун кэннэ сиидэлиибит. Сиидэлээн бараммыт, билигин графиммытыгар кутабыт сироппутун. Сироппутун кутан бараммыт ууну кутабыт. Дьэ бу курдук туһалаах сыаҥы утах оҥордубут. Биһиги рецеппитинэн маннык утах оҥорун уонна Көрсүөххэ диэри. Иэхэйбиин дьэ бүгүн биһиги тугу оҥостон иһэрбитин арааһа биллибит быһылаах. Онон туспутугар туһаныахха, бу сүбэлэри көрөммүт, үөрэниэххэ, сайдыахха. Сөп, сайын өссө төгүл этэбин, оҕолорбут лааҕырдарга сынньанар үтүө үгэстээхтэр. Онуоха Дьокуускай куоракка эдэр суруналыыстары СМИ эйгэтигэр интэриэстээх оҕолору түмэ тардар, сүрдээх үчүгэй баазалаах, үөрэхтээх Кынат медиа диэн ааттаах лааҕыр үлэтин саҕалаан, бэлиэр бастакы сезона сүрдээх үчүгэйдик, ситиһиилээхтик бара турар. Дьэ бу Кынат медиа лааҕыр туһунан салгыы материалла көрүөххэйиҥ, оҕолор төһө үчүгэйдик үөрэнэ сылдьар эбиттэрий, онтон бу Кынат медиа лааҕыр кинилэргэ сүрүннээн тугу биэрэр эбитий? 12-лэриттэн 16-ларыгар диэри саастаах оҕолорго аналлаах Кынат медиа күнүскү лааҕыр номнуо бастакы сезонун түмүктээри сылдьар. Бу лааҕырга оҕолор суруналыыстыка бары эйгэтигэр, ону таһынан артыыс дьоҕурун арыйалларыгар уһуйуллаллар. Сюжет, репортаж, устуу, таҥыы, бэл диэтэр аныгы үйэни баттаһа блогерство бары үлэтин кытта билистилэр. Оҕолору телевидение эйгэтигэр идэтийбит суруналыыстар, режиссердар иилээн-саҕалаан дьарыктыыллар эбит. Былаан быһыытынан түөрт сезон диэн, онтон бу билигин бастакы сезоммут ситиһиилээхтик түмүктэнэн эрэр. Онтон буллаҕына иккис сменабытыгар бу от ыйын отутуттан саҕаланыахтаах. Пока миэстэ баар, ол иһин сурутарга тиэтэйин диэн ыҥырабын. Оҕолору медиа эйгэтин биллэр-көстөр дьону үөрэтэллэр. Ол курдук хаҥарар сатабылга Эдуард Городых, артыыс мастерствотыгар Гаврил Минкяров хайдах сөпкө туттан туран, тыынан туран, долгуйууну хайдах аһардарын туһунан сүбэлэрэ сүбэлэрин истиэхтэрэ. Едине журналистика өттүгэр ааттаах-суоллаах дьоммут Георгий Белоусов, Олег Колесов, Любовь Васильева кэлэн баай опыттартан бэлсиэхтэрэ. Лааҕырга уопсайа 27 оҕо сылдьар, бары суруналыыстыка эйгэтин сэҥээрэр буолан, сайыҥҥы сынньалаҥнарын бэрт туһалаахтык атаара сылдьаллар. Родион Андреев быйыл бэһис кылааһы бүтэрдэ. Улааттаҕына биллэр ааттаах-суоллаах суруналыыс буолар баҕа санаалаах. Онон кини биир-биэс тыла суох тута ыытааччы оруолун толорон үөлээннээхтэрин кытта репортаж устубуттар. Аны ол таһынан камеранан устара эмиэ олус сэҥээрдим диэн санаатын эттэ. Ведущийдыыры сөбүлээтим аҕай. Маннык кимтэн иин ыйыппытым этэ. Агики устудьуонутуттан игин хас курсу бүтэрбитин уонна хас ханнык үөрэххэ үөрэнэ сылдьарын. Уонна монтажка үөрэнним. Монтажтыырга ону монтажтыырга бастаан ынырык оннук хайдах этиэххэ эбий ынырык сложно этэ онтон ынырык легко баа буолбута этэ. Чэпчэки игин ону маннык оннук маннык видеолары монтажтыырга үөрэнним. Үөрэх таһынан араас интэриэһинэй көрсүһүүлэр, оонньуулар, экскурсиялар ыытылыннылар. Оҕолору бииргэ түмэргэ хас биирдии оҕо айар дьоҕурун арылларын туһугар аныгы көрүүлээх, уопуттаах баһаатайдар үлэлииллэр. Бу манна сүрбэһиттэ оҕо бу журналистика, медиа өттүтүгэр бэйэлэрин холонон көрөн сайыннара саҥа саҥаны билэ үөрэнэ сылдьаллар. Түөрт чаас иһигэр кинилэр мастер-класстарга сылдьаллар, араас биллэр-көстөр дьоннору кытта көрсөллөр, бэйэлэрин сайыннараллар уонна оонньуулар, «Звездные гости» диэн биһиэхэ эмиэ программабытыгар баар араас артистар, ырыаһыттар кэлэннэр эмиэ оҕолор кытта көрсөннөр, бэйэлэрэ эмиэ ырыаларын бэлэхтээн күн аайы араас оонньуулар бөҕөтө буолаллар, онно оҕолор чубаадык бириэмэлэрин таараллар. Айар үлэҕэ кынаттыыр, медиа эйгэтин кытта билиһиннэрэр, оҕо инники идэтин таларыгар күүс-көмө буолар сыаллаах-соруктаах күнүскү лааҕыр өссө эбии үс сменаны арыйыаҕа. Айна Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу үөрэҕи хайдах талан киирбиккиний? Туохтан саҕалыахха сөбүй? Бастакы үөрэхпинэн бухгалтербын. Но дьиэ кэргэним творческай үлэһиттэр буолан, бэйэбин хайдах эрэ творчествоҕа быдан чугас диэн санаммытым. Ол иһин икки сүрбэ сылга АГИКИ туһунан билбитим уонна АГИКИга киирдэҕим дии. Специальностьпын режиссер диэн талбытым, потому что организацияҕа ин үчүгэй этим, бэйэм колледжпар үөрэнэ сырыттахпына диктордыр иһин этим. Ол иһин хайдах эрэ маннык мероприятиелар иһин туохтарын сөбүлээн режиссер эйгэтин талбытым. Билигин үлэн сыала-соруга тугуй? Билигин мин Центр карьеры и воспитательной работы диэн отделга үлэлиибин. Онно үлэ элбэх, студеннары кытта үлэлиибит. Общагаҕа, общежитиеҕа киирэллэрин, материальный помощь ылалларын, карьера өттүнэн эмиэ биһиги көмөлөһөбүт хай. Онно раз социальный вопростары көмөлөһөн решать хайыыбыт Устудьуоннар үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ үлэ булуулара хайдаҕый? Интересный вопрос. Аан бастаан биһиги резюме суруйалларын көмөлөһөбүт. База вакансий диэн бар. Студенттар раз договордунан киирэллэр, целевики диэн бааллар. Целевой договорунан киирбит оҕо үөрэнэн баран. Талыллыбыт организацияҕа барыахтаах үлэлииһэ. Үлэҕин тугун иһин сөбүлүүгүнүй? Ото мин АГИКИ выпускництвом была дия, ол иһин институппун сөбүлүүбүн. Наставниктардаахпын иһин манна уонна студеннары билэн былырын да билэбит буоллахпына ханнык эрэ студеннары кытта биир кэмҥэ тэҥҥэ үөрэнэ дии. Табаарыстар им бааллар. Ото билигин оннук диэтэххэ, ол иһин үлэ кэмин ол студеннарга эмиэ даже кэпсэтэн да ханнык эрэ вопростары уже взрослая жизнь была дии онно интэриэһинэй баар моменнар баар буолааччылар ону бэйэн улаатан тэҥҥэ ханнык эрэ оҕолору кытта туох эрэ мероприятиелары тэрийэн ону сөбүлүөхпүн Махтанабын, ситиһиилэри баҕарабын. Махтал Валерия, уонна биһиги бу Арктикатааҕы государственная культура уонна институт уонна искусство институтугар биһи абитуриеннары ыҥырабыт. Приемная комиссия уже саҕаланна. Биһиги Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство институтун бүтэрэн үлэлии сылдьар Александра Суворовскаяны кытта кэпсэттибит. Болҕомтоҕут иһин махтанабын. Үтүө сарданан сонуну салгыыбын. Паромунан туоруур массыына сыанатыгар уларыйыы 2030 сылга диэри түһүмэҕинэн киирэн иһиэҕэ. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин сыана политикатын Госкомитетин бэрэссэдээтэлэ Николай Бочков иһитиннэрдэ. Урут паромҥа массыына төһө ноҕуруусканы биэрэринэн сыананы быспыт буоланнар, таһаҕас тиэммит массыына туоруур сыаната быдан ыарахан этэ. Ол иһин паром үлэһиттэригэр барыыстаах буолан, олору бастакынан киллэрэллэрэ. Ол кэннэ биирдэ кыра ыйааһыннаах массыыналары ыыталлара диэн эттэ. Бу боппуруоска транспорт министиэристибэтин кытта ыкса үлэлэһэллэрин эттэ. Бу түмүгэр кыра массыыналаах дьон паромҥа төлүүр сыаналара улаатыаҕа, таһаҕас тиэммит массыыналар сыаналара төттөрүтүн намтыаҕа диэн эттэ. Саха сиригэр саҥа холбоспут 25 саастарын туола илик 1268 паара 50 000 солкуобай суумалаах биирдэ бэриллэр төлөбүрү ылла. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээбит бу көмөтө 2024 сыл атырдьах ыйыттан бэриллэр. Сүрүн ирдэбилинэн кэргэниилэр 25 саастарын туола илик уонна аан бастаан саахсаламмыт Саха сиригэр олорор буолуохтаахтар. Төлөбүргэ сайабылыанньаны кэргэниилэртэн биирдэстэрэ олорор сиригэр баар социальнай көмүскэл управлениетыгар эбэтэр Судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөлөр порталларын туһанан электроннай көрүҥүнэн биэрэр. Төлөбүрү ыларга дьиэ кэргэн саахсаламмыт күнүттэн 6 ый иһигэр сайабылыанньа бэриллиэн сөп. Якутия земля героев кадровай проект финалистарыгар үөрэх саҥа түһүмэҕэ саҕаланна. Хас биирдии курсааҥҥа наставник ананан үөрэх бүтүөр диэри арыаллыы ыйан-кэрдэн биэриэ. Кинилэр истэригэр бырабыыталыстыба чилиэннэрэ, Саха сирин бөдөҥ тэрилтэлэрин салайааччылара, муниципальнай тэриллии баһылыктара уонна Ил Түмэн депутаттара. Бу күннэргэ наставниктар уонна курсааннар үлэлэрин былаанын торумнуохтара. Наставниган Лепчиков Дмитрий Николаевич анаатылар. Ити министр гражданской обороны. Мин оттон Дмитрий Николаевич буолбуттан бэйэм үөрэбин. Бастан туран кинини лично бииргэ үлэлэспиппит ыраатта. Урут нэһилиэк баһылыгар үлэлиир уу хаһаайыстыбатын уу халааныттан эмсэҕэлээһини сөргүтүү дириэкситэр дьартан билэбин уонна билигин бэйэм эмиэ бу анал байыаннай дьайыы кэнниттэн бу дьоҥҥо дьону көмүскээһин бу именно хайысхаҕа именно үлэлиэхпин баҕарарбыттан онтон хайдах сөбүлүүбүн. Дьокуускайга дуобакка бүтүн Россиятааҕы аһаҕас турнир саҕаланна. Күрэхтэһиигэ Россия сэттэ регионуттан, аҕыс тас дойдуттан 218 спортсмен күөн көрсөр. Уолаттар, кыргыттар, эр дьон уонна дьахталлар ортолоругар уопсайа уон кэмпилиэк мэтээл оонньонуо. Турнир сүрүн бирииһинэн үрүҥ көмүстэн кутуллубут лавртан венок корона, мантия уонна саха бриллианнаах мэтээл буолуо. Бириис пуондата биир мөлүйүөнтэн тахса солкуобайга тэҥ турнир түмүгэ бүгүн биллиэ. Биһигини бу үөрдэрэ диэн эдэр оҕолор элбэхтэр, ол аата биһиги домаппыт сайдан иһэр уонна инникилээҕин көрдөрөр диэн этиэхпин баҕарабын. Бэс ыйын ыйы быһа биһиги домат элбэх күрэхтэһиитин ыыттыбыт уонна фестиваль домата диэн ааттааммыт бу ыйы бэс ыйын оннук оҥордубут. Чурапчытааҕы оҕо спортивнай интернат оскуолатын 1970 сыллааҕы выпусктара оскуоланы бүтэрбиттэрэ 55 сылын бэлиэтээтилэр. Кинилэр истэригэр олимпийскай чемпион Ил Түмэн депутата Павел Пинигин, спорт эйгэтигэр тарбахха баттанар улахан салайааччы Михаил Друзьянов, култуура эйгэтигэр Татьяна Гоголева, Россия үтүөлээх тутааччыта Николай Корякин, онтон да атын бииртэн биир чурапчылар киэн туттар дьоно бу кылаастан уһуйуллан тахсыбыттара. Бу бэлиэ күн дьоллорун түстээбит сирдэригэр аҕыс кырыылаах алтан сэргэ туруордулар, үөрэппит учууталларыгар кылаас салайааччытыгар 95 саастаах ытык кырдьаҕас Екатерина Лукинаҕа махталларын бэлиэтин чороон туттардылар. Мин олохпор Чурапчы спортивнай интернат школатын томторо дьоллоох томтор. Биһи учууталбыт, аҕабыт курдук ийэбит Дмитрий Петрович Коркин иитэн, үөрэтэн, аҥардас дьарыктаан эрэ буолбакка, ону таһынан тула коллектив оҕону ис-иһиттэн таптаан, сөбүлээн, сайыннаран үүнэрбит бу үрдээх үчүгэй коллектив этэ. Ол да билигин халҕанан бара турар. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү көрсүөххэ диэри. Ытыстайан бэлэхтиэххэйиҥ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги «Симфония добра» диэн аан дойдутааҕы бэстибээл тула кэпсэтэбит. Санатар буолахха, бу Дьокуускай куораппытыгар бэс ыйын 24-дүс, 29 күннэригэр буола турар бэстибээл буолар. Манна сүрдээх элбэх ыалдьыттар кэллилэр, араас делегациялар бэйэлэрин талааннаах ыччаттарын, устудьуоннарын, оҕолорун билиһиннэрэннэр бу Сахабыт сиригэр көхтөөх кыттыыны ылаллар. Дьэ, ыалдьыттарбытын кытта билсиэххэйиҥ. Симфония добра бэстибээл тэрийээччитэ, музыка үрдүкү оскуолатын үөрэтэр методическай салаатын начальнига Раиса Васильева, Магаданнааҕы ускуустуба колледжын дириэктэрэ Олеся Парфенюк уонна Магаданнааҕы ускуустуба колледжын төрдүс кууруһун устудьуона Виктор Горелов. Үтүө сарсыарданан, доброе утро, дорогие гости. Үтүө сарсыарданан. Доброе утро. Дьэ, Раиса Ильинична, кэпсэтиини эгиттэн саҕалыахха, сүрдээх долгутуулаах буолуохтаах маннык улахан таһымнаах тэрээһини ыытар диэн, бастатан туран сыалын-соругун, онуттан бу бэстибээл сүрүн сыалын билиһиннэриэххэ. Отон бу бастакы аан дойдутааҕы бырайыак буолар биһи оскуолабытыгар симфония добра диэн. Бу самай сүрүн сыалынан бу Дальний Восток регионуттан регионуттан кэлбит талааннаах оҕолору сүүмэрдээн бастакы эдэр ыччат симфоническай оркестра оҥоһул тэриллиэхтээх. Самый сүрүн сылбыт буолар. Отон бүгүн биһи конкурспутугар 205-тэн тахса кыттааччы кэллэ. Бастакы туору балтараа тыһынча кыттааччы ааспыта. Онтон сүүмэрдэнэн бу самый чулуулара 205 киһи кэлэн кыттааччы кэлэн бүгүн диэ бүтэһик бүгүн X турдары буолар. Тэрээһин өттүнэн үлэ бөҕөтө барбыт буолуохтаах. Ото биллэн турар тэрээһин диэн саамай уустук үлэ. Ханнык баарар дойду, ханнык баарар даже дьиэ кэргэн да ыалдьыты үрдүк таһымнаахтык көрсөргө кыһаллар. Онон биллэн турар биһиги кинилэр олохсуйууларын, кинилэри даже аһыылларын да самый улахан болҕомто уурдубут. Биһиги ыалдьыттарбыт Дьокуускайдааҕы балетнай оскуолаҕа олороллор уонна музыка үрдүк оскуолатыгар. Оттон жюри чилиэттэрэ гостиницаҕа олороллор. Олеся Николаевна, доброе утро еще раз. Как я знаю, вы у нас в Якутске впервые. И какие у вас первые впечатления от масштаба и атмосферы мероприятия? Мероприятие грандиозное. Здесь с самого начала, вот прям с первых минут царит особая атмосфера доброжелательности, тепла, искренней радости от общения. Нам все очень-очень нравится. Потрясающие люди, потрясающее впечатление, масса положительных эмоций. Название фестиваля, вот «Симфония добра», на мой взгляд, очень символично. Как вы считаете, чем это название соотносится с целями и содержанием фестиваля? И какие ноты добра вы уже успели почувствовать? Мне кажется, название фестиваля, оно очень точно и глубоко раскрывает содержание самого мероприятия, потому что искусство в целом, как мне кажется, это такой универсальный язык взаимопонимания и добра. А в нашем случае добро звучит именно симфонией, потому что это многоцветие звуков и голосов, которые нас объединяют. И это чувство единения с искусством, его вот невозможно передать словами. Это можно только сердцем почувствовать каждому участнику и гостю фестиваля. Мгм. И Магадан и Якутск – это близкие по духу и географические регионы нашей страны. И несмотря на все расстояния, какие перспективы вы видите для сотрудничества между вашим колледжем и учреждениями нашей республики? Мне кажется, у нас очень широкие перспективы. Мы уже успели пообщаться с коллегами в сфере культуры и искусства. Это возможный обмен опытом, это мастер-классы для преподавателей, стажировки для студентов и конкурсы исполнительства. Наши студенты активно участвуют в региональных конкурсах, но показать свое искусство на широкую аудиторию – это большая перспектива роста для будущего работника культуры. Мгм. Нашу беседу мы начали с красивого произведения, которого продемонстрировал нам студент четвертого курса Виктор Горелов. Еще раз доброе утро, Виктор. Добро пожаловать в Якутию. И почему вы выбрали именно тромбон? Расскажите, пожалуйста. Это вообще очень интересная история, потому что я первоначально начинал не, свой путь не тромбонистом, я начинал свой путь с пианиста. И я уже думал, что окончу колледж пианистом. Ну и один раз я, когда проходил мимо колледжа, увидел такой замечательный инструмент, и в сердце что-то коснулось. И привлекло, да? Очень. Звучание или внешний вид? Внешний вид, если честно. А когда я начал заниматься, меня еще заинтересовал звук, потому что не все инструменты могут издавать такой бархатный звук. Глубокий. Да. Да, и вот расскажите о своей подготовке именно к этому фестивалю. Вот сегодня вы сыграли симфонию. Симфоническую а, симфоническую пьесу, да. А к фестивалю какие произведения вы приготовили? Или уже выступили? Сегодня будет второй тур. Я буду играть симфоническую пьесу и концертино. Мгм. А насколько важен для вас опыт вот, участия в международных конкурсах и фестивалях? Но этот конкурс даст мне большой опыт, потому что в дальнейшем я думаю, что это мне пригодится. Мгм. И какие у вас планы после окончания колледжа? Не хотите ли связать свою судьбу с музыкой навечно? Я уже это планирую много где работать, благодаря тромбону. Тогда будущее все будет с музыкой. Да. Ага. Желаем удачи вам. Дьэ онтон өссө төгүл бу бэстибээлбит тиэмэтигэр төннөммүт бу кыттааччылар таһымнарын тус бэйэҥ хайдах сыаналаатыҥ? Оттон биллэн турар саамай талааннаах, саамай үрдүк таһымнаах кыттааччылар кэллэхтэрэ дии. Онон сүрдээх интэриэһинэй, сүрдээх тыҥааһыннаах. Бүгүн дьэ иккис тур кэнниттэн лауреаттар ааттара биллиэҕэ. Онно биһи конкурс саамай улахан наҕараадата Гран-при диэн. Ханнык баҕарар номинация саамай үрдүк баллаах оонньооччуну Гран-прига түһэрэр. Ону улахан комиссия иккистээн истэн баран, дьэ биир Гран-прины олохтуохтаах. Оччоҕуна бу хас биирдии инструмеҥҥа бэйэтэ гран-прилаах буолар дуо эбэтэр Суох, конкурс биир саамай улахан наҕараадата соҕотох Гран-при. Саамай чулуу оонньооччу диэн. Оччоҕуна олох уустук буолсуһу мин санаабар Сүрдээх тыҥааһыннаах уустук кирсии буолар. Кирсии буолар эбит. Дьонон бу бары кыттааччыларга ситиһиини баҕарабыт. Всем удачи нашим участникам. И сегодня можно посмотреть да, на выступление наших участников. Конечно, да, да. Хайаан даҕаны тиийэн көрүөхпүт. Улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар. Большое спасибо. И желаем вам всего хорошего, счастья, здоровья, а также вот в личной жизни, а также вот в творческой жизни. Всего хорошего. Спасибо. Спасибо, махтал буоллун. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы барабыт. Дьокуускайга өрөспүүбүлүкэтээҕи метрология уонна стандартизация киинин дьиэтигэр олус интэриэһинэй урукку кэминээҕи ыйааһыннар экспонат быһыытынан тураллар. Олор тустарынан биһиги бириидэлээхпит Николай Федоров билистэ, көрүөххэйин кини материалыгар. Саха сиринээҕи стандартизация уонна метрология киинин дьиэтигэр кэллэхпитинэ иккис этээскэ биһигини маннык курдук Дмитрий Иванович Менделеев портрета көрсөр. Кини 1892 сыллаахха ыйааһын уонна кээмэй палаататын салайааччытын анаммыта уонна онон сиэттэрэн биһиги дойдубутугар метрология сайдарыгар сүҥкэн кылааттаах киһи буолар. Онтон кини тула көрөрбүт курдук араас интэриэһинэй ыйааһыннардаах экспозиция турар. Бу мээнэҕэ буолбатах. Тэрилтэ сүрүн сыала-соруга диэн бырамыысыланнас эйгэтигэр бородууктаны барытын сөпкө кээмэйдииллэригэр ыйааһын ылалларыгар дьулуһар сыаллаах-соруктаах үлэлиир. Онтон бу экспозицияҕа араас ыйааһыннар тураллар. Ол истэригэр биһиги бүгүҥҥү геройбут Василий Охлопков Дьокуускай куорат олохтооҕо уонна метрология эйгэтигэр үлэлиир киһи сүүрэн-көтөн булбут материаллара эмиэ турдулар. Бу метрология киинигэр мин аҕыйах да буоллар ыйааһыннарым тураллар. Бэйэм ыйааһыннары иһин элбэҕи мустум. Өттө иһин элбэх. Ол гынан баран, блин, помещениета кыаллыбакка консервацияланан тураллар. Хаамай интэриэһиргиир ыйааһыным бу 19 үйэтээҕи французскай равноплечий барыта бронза, чистай бронза ыйааһын бар. Маннык былыргы ыйааһын бар. Үс цепочкалаах, эми равноплечий двухчашечный диэн. Бу эми адьахай точный ыйааһын. Маннаҕар олох кыра туохтаах бар. Маннык кыра цепочкалаах нарын хоҕус ол буланы аптекарскай диэн этэ урут. Эмтэри кэмэйдииллэр этэ пропорциялары. Маннык ыйааһыннар бааллар. Онтон бу хаамай дьэ былыргы дьоннорго ыйааһыннара арычча точноһа туох бу муунта диэн туох ыйааһын барыларыгар баар Россия эрэ буотах Европаҕа барыларыгар баар ыйааһын грубай продукцияны барытын кээмэйдээбит ыйааһыннара олоригин барытын дьэ точноһын бэрэбиэккэлиир бу маннык инспекторскай диэн ыйааһын бар личный клеймола уонна бу маннык ыйааһыны биир эрэ киһи дьаһайдьар ол клеймота манна бэйэтигэр эрэ бар ону ол маннык ыйааһыннары буллахтарына клеймотунан ол киһини киһи маннык булан ылар өссө бу киһи маннык киһи маннык туохха сылдьааран поверитель буола сылдьыбыт диэн. Бу интэриэһинэй баайааһын Безмен Кантарик диэн Среднеколымскайтан булбуттара дьигинэн бу европейскай ыйааһын, но Среднеколымскайга тиийбитэ Америкаттан через Америку диэн хибэстээх дииллэр. Лунные весы дииллэр маны. Ый курдук шкалалаах уонна буоллаана улахан ыйааһыннары улахан крючокка ыйыллар. Кууллар игин. Кыра тугуар буола кыра ыйааһыннары ыйыллар, кыра крючогунан. Ыйаан кэбиһэллэр, точно наһаа туох буотах бу латуннай туох гибкаһынан суоттаммыт туох. Олус интэриэһинэй ыйааһыннар бутантын ол гиирэ курдук тураллар дии. Ааха. Онтон дьэ бу кыра гиирэлэр барыта фунтовай туохтар номиналлаахтар. Биир фунта, икки фунта, биэс фунта, уон фунта, уонна хүлбэ фунта диэн. Фунта буоллаҕына 409 грамм, ол ата буолла холобур бу бу уон фунталаах буоллаҕына, ол ата түөрт килоттан тахха ыйааһыннаах. Былыр революционнигар Россия барыта фунтанан ыйырта. Россия эрэ буотах Европа, онтон биирдэ ити система Си диэҥҥэ көспүттэрэ Франциялар туохтарыгар. Ол хаҕаны хаҥа туран эрэр республика металла тиийбэт этэ. Ол металла тиийбэт буолан кыһалҕаттан 1932 сыллаахтан 39 сыллаах, э, төрдөн биир сыллаахха дылы керамическай гирилэр оҥоро сылдьыбыт. Курдаах элбэх керамическай гирилэр оҥоро сылдьан баран тоҕо аккаастаммыттар. Херия иннинэҕэй аккаастаммыттар. Бу система си эппиэттиир, ол гынан баран технологията себестоимоһа балардаҕар быдан ручной үлэлээх үлэһин быдан ыарахан уонна хаамай тоҕо аккаастаммыттара диэн килограммовай гиирэ керамическай улахан буолар эбит уонна ону обжигтарыгар иһин браган элбэх буолар эбит. Обжигар, сушкатыгар игин точно маннык туохха таххыахтаах була ыйааһыҥҥа ровно биир киилэҕэ онно кыайан тахсыбаттар эбит. Кытайдар билигин даҕаны керамическай гиренэн тутталлар. Биһиэннэрэ буллаача ол аккаастаабыттарын кэннэ уже бырахтылар. Ол оннугар кинилэр билин более үчүгэй туохтарга көһөн иһэллэр. Билиҥҥи гирелэр булана никелевая никелевая ханнык эрэ. Металл сплава. Чугун да буотах, тимир да буотах. Сөп. Дьэ, махтал Василий олус интэриэһинэйдик кэпсээтиҥ. Күндү көрөөччүлэр, эһиги эмиэ хайаан даҕаны бу стандартизация, метрология киинин дьиэтигэр кэллэххитинэ иккис этээскэ тахсаҥҥыт бу быыстапкаҕа, экспозицияҕа ыйааһын арааһын туһунан билсиэххит. Браво! Максим Дудкин тылларыгар уонна дьүрүлүгэр Һээдьэ диэн ааттаах ырыаны үҥкүүнү истэн аастыбыт. Күнү көрөөччүлэр биһиэхэ Аллайыаха улууһун Оленегорскай сэлиэнньэтиттэн Илик фольклорнай этнографическай ансаамбыл ыалдьыттыыр. Онуттан бу сарсыарда биһиги бу ансаамбыл туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Оленегорскай сэлиэнньэтин бибилэтиэкэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Виктория Ивановна Трофимова уонна Оленегорскай орто оскуолатын алын кылааһын учуутала, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, үлэ бэтэрээнэ Татьяна Васильевна Лебедева. Үтүө сарсыардынан. Үтүө сарсыардынан. Дьэ, сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү көрөн аастыбыт оҕолоргут бу бэйэлэрин норуоттарын, үгэстэрин сүрдээх үчүгэйдик тута сылдьалларын көрөн хас биирдии киһи үөрбүт, кэрэхсээбит буолуохтаах. Онтон кэпсэтиини бу ааккытыттан саҕалыахпын баҕарабын. Илик диэн тугуй? Илик диэн буоллаҕына эбээн тылыттан утренняя звезда, ол аата сарсыардааҥҥы сулус Венера диэн ааттаах. Тоҕо диэн ааттаабыппытый илик диэн? Тоҕо диэтэргин бу сарсыардааҥҥы сулус курдук биһи оҕолорбут саҥа тахсан эрэллэр, саҥа тахсан талааннар диэн туохтаах, суолталаах. Онтон историяҕа киирдэххэ, хаһыс сыллаахтан бу ансаамбыл үлэҕэ киирбитий? 2025 сыллаахтан тэриллибиппит. Вот туох бу оҕолор бастакы кылааска үөрэнэллэр этэ. Оҕолор оҕолор ити кыра оҕолор, кыра уолат ити кырачааннар. Ити мин кылаас кылааһым оҕолоро. Бастакы кылааска мин ылбытым. Оны Виктория Ивановна мин төрөппүтүм буолар. Вот. Оны кини идеятынан биһиги ити ансамбль тэриллибитэ. Вот. Бэрт сутуртааҕыта битти кытыынча хүрбэ биир. Онтон тоҕо тэрийбиппитий диэн сыалбыт сорукпут диэн буоллаҕына хотугу норуоттар культураларын сайыннарарга, харыстыырга уонна буоллаҕына бу ансамбль тэрийэн оҕолорбутун киэҥ эйгэҕэ таһаарарга кругозордара улааталларыгар, сайыннаралларыгар диэн сыаллаах соруктаах бэйэбит культурабытын харыстыырга, сайыннарарга диэн. Бэйэҕит оттон уруткуттан эмиэ култуураҕа сыһыаннаах дьоҥҥут быһыылаах диэн көрдөхпүнэ. Бэйэҕит эмиэ атын буолуо, ыллыыргыт буолуо. Бу Татьяна Васильевна наар үөрэҕинэн уһуйааччы, онон дьарыктаммыта бу хаҥа биһи оҕолорбутун кытта классный руководитель буолан, бу бэйэтэ хореограф да буолла, ырыаһыт да буолла, мин культураҕа сыһыаннаахпын. Наһаа үчүгэй диэ. Бэйэ-бэйэҕитин олох ситэрсэн биэрэн, сүбэлэһэн ансамблы тутуһартаххыт. Дьэ, араас дойдуларга сырыттыгыт, дьэ, ханна-ханна сылдьыбыккытын кэпсиэххит этэй быһадардан. Саам бастаан биһиги быйыл уһуттан саҕалаабыппыт. Туохха Үрүҥ Хайаҕа Владимир ким диэн Владимир Индигирскай күрэҕэ буолбута, Сулустар диэн вокальный конкурс кини ырыаларыгар күрэх буолбута. Онно биһиги ыҥырыынан тиийэн кыттыбыппыт уонна ситиһиилээхтик лауреаты первой степени буолан кэлбиппит. Онтон буоллаҕына Ол кэнниттэн Сочи 2024 сыллаахха Сочига кыттыбыппыт. Туохха конкурс фестивальга у самого Черного моря диэҥҥэ кыттыбыппыт. Вот онно эмиэ ситиһиилээхтик кыттыбыттар оҕолор. Онно кыттаммыт биһиэхэ туох ыҥырыы биэрбиттэрэ Кремлевская елкаҕа. 2025 сыллаахха Кремлевская елкаҕа оҕолор сылдьыбыттара. Уонна онно сылдьан өссө туохха конкурс фестивальга туохха Московское созвездиеҕа эмиэ кыттыбыттара. 2025 сыллаахха эмиэ ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Онно кыттаммыт биһиги эмиэ ыҥырыыны ыламмыт Казаньҥа ыллыбыт аны. Оччоҕуна бу Дьокуускай куоракка мээнэҕэ кэлбэтигит? Мээнэҕэ кэлбэтибит. Казаньга баран иһэбит. Ол быыһыгар буоллаҕына бу хайдах Туймаада ыһыаҕар улуу аҕуһан сыл кыайыы сылыгар кыттар буоллахпыт дьэ. Биһи уопсайынан сыалбыт сорукпут диэн бу сыл барыта аҕуһан сылыгар кыайыы улуу кыайыы аҕуһан сылыгар аналлаах. Барыта туохпут кыттыыбыт, мероприятиебыт. Оччоҕуна Казаньга бараары олох эппиккэ дылы кынаккытын курда сылдьар буоллахпыт бэлэмнэнии бөҕөтө буолуохтаах бу күннэргэ. Онтон маннык диэн ыйытыылаахпын. Репертуарга киирэр буоллахха төһө элбэх үҥкүүлээххитий уонна үксүн ханнык үҥкүүнү толороҕутуй? Так, репертуарбытыгар буоллаҕына биһиги Халыма Индигир местный мелодистар, автордар ырыаларын, кинилэр ырыаларын, үҥкүүлэрин, уопсайынан хотугу норуоттар үҥкүүлэрин туттабыт. В основном буолан биһи репертуарбытыгар Владимир Индигирский, Максим Дудкин, Анна Васильевна Сивцева, Акулина Петровна Трайзе, Татьяна Балаганчик-Соросова ырыаларын ыллыыбыт уонна туттабыт. Уһук хоту сиргэ маннык улахан ансаамбылы салайар кэккэ уустуктардааҕа буолуо? Уустуктардаах. Кэлии барыы да өттүгэр холобур. Кэлии барыы өттүгэр. Проезд өттүтүгэр. Проезд өттүтүгэр. Холобура, биир сырыыга Чугурдаахтан куоракка кэлэргэ билигин билет сыаната 51 тыһыынча. Аҥардас Чукурдаах Якутск диэҥҥэ. Ону биһи буоллаҕын бу түгэнинэн туһанан, биһи спонсордарбытын биһиэхэ көмөлөспүт күүс-көмө буолбут дьоннорго махтаныа этибит. Ити биһиги дьаһалтабыт, олохтоох дьаһалтабыт баһылыга Кривошапкина Галина Петровнаҕа махтанабыт. Уонна буоллаҕына ООО Ян Золото руководителигэр Захаров Иван Ивановичка махтанабыт. Уонна буоллаҕына туохпутугар оскуолабытыгар сельская библиотека салайааччыта эмиэ көмөлөһөр. Уонна буоллаҕына туохха депутатпыт Арктический округ Сивцев Сергей Иннокентьевичка махтанабыт. Икиннэ сүрдээх хаччынан өйөөтүлэрэ. Уонна буоллаҕына этот төрүппүттэрбитигэр Саамай сүрүн өйөөччүлэр төрөппүттэр буллаҕа. Кырдьык махталбыт муҥура суох. Махтал бүгүн хасыада кэлэн ыалдьытаабыккытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна Казаньтан кыайыы көтөллөөх кэлэргитигэр ис сүрэхтэн баҕарабыт. Дьоммутун кыайан иһэр, кэлэн иһэр ыһыах күнүн эҕэрдэлиибит. Ахтал. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ булуохтун. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ саҕаланар, салгыы барар, үлэтин салгыы ыытар, ыытааччы Склон Сэмэнэп эһигини кытта бииргэ буола турабын. Дьокуускай куораппытыгар саҥа чаас үүннэ, аҕыс чаас буолла биһиги киин куораппытыгар. Туруҥ тойуҥ уһуктуҥ, кэлбит күн кэрэ кэпсээн кэһиэлэннин, үүммүт күн үтүө сонуннаннын, бука барыгытыгар ааттаах үчүгэй настырыанньаны бэртээхэй, таһаарыылаах, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Халандаары арыйбыппыт бүгүн бэс ыйын 27 күнэ, сэттиэлэбит күнэ чөл күн, бээтинсэ буолар. Үлэ күнэ бу күнүнэн түмүктэнэр буолуохтаах баһыйар үксүгүтүгэр, онон дьэ бүгүн өссө таһаарыылаахтык үлэлиэххэ, кыһаллыахха, сарсын өйүүн биһиги Дьокуускайбытыгар Үс Хатыҥҥа Улуу Туймаада ыһыаҕа буолаары турар, үгүс элбэх дьонноох-сэргэлээх, ыалдьыттаах ыһыахпыт барыта санаа хоту ааһарыгар биһиги ис сүрэхтэн баҕарабыт. Онтон ыһыах диэн саамай сүрүнэ айыыларга махтаныы, иччилэргэ сүгүрүйүү уонна саҥа кэми кытта билсиһии буолар. Онон сиэри-туому барытын тутуһа сылдьыахха, күөх чээлэй күөххэ үктэммит үөрүүбүтүн дьоммутун кытта тэҥҥэ үллэстиэххэ. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 16 кыраадыс сылаас этэ, күнүскү бириэмэҕэ 21 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 14, күнүһүн 19, соҕуруу улуустарга 17 28, Бүлүү сүнньүнэн 16 23, Өлүөнэ алын тардыытынан 14 19, арҕаа улуустарга 14 22, Халыма-Ньигир улуустарыгар 8 21, Дьааҥы улуустарыгар 7 17, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 7, күнүһүн 12 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 18 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 739 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар соҕурууттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ биир миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 19 градус сылаас буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дорообут дорҕоонноох, эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран, бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Биэс уонна онтон элбэх оҕолоохторго 2026 сылтан пенсияны хаттаан ааҕыахтара. Дойду үрдүнэн уопсайа 400 тыһыынчаттан тахса дьахтар страховой ыстааһын хас биирдии оҕотун учуоттаан суоттуохтара. Оччотугар пенсия кээмэйэ үрдээн тахсыахтаах диэн социальнай пуонда бэрэссэдээтэлэ Сергей Чирков иһитиннэрдэ. Билигин страховой ыстааска оҕо балтараатыгар диэри кэм ааҕыллар, онуоха бу кэм алта сылтан тахсыа суохтаах. Онон ыстаас түөрт эрэ оҕоҕо ааҕыллар. Бу хааччахтааһыны устар туһунан дьаһалы дойду президенэ Владимир Путин Госсэбиэт мунньаҕар иһитиннэрбитэ. Сокуон бырайыагын үлэ министиэристибэтэ оҥорон бигэргэппитэ. Ил Дархан Айсен Николаев Россия президенин Саха сиринээҕи приемнайыгар гражданнары кытта көрүстэ, ыйытыктарыгар хоруйдаата. Анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын ийэтэ нэһилиэнньэ тустаах араҥатыгар өйөбүл миэрэлэрин чопчуласта. Итини сэргэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ социальнай хантыраакка олоҕурар көмө итиэннэ региоҥҥа тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы боппуруостара эмиэ көтөҕүлүннүлэр. Гражданнартан киирбит ыйытыылары быһаарарга аҕа баһылык соруктары биэрдэ, хас биирдии этиини тус хонтуруолугар ылла. Нам улууһун Перья Хомустаах нэһилиэгиттэн кэлэ сылдьыбыт Ил Дархан Айсен Сергеевичка приемҥа киирэ сырыттыбыт. Туох боппуруоһай? Биһи дьиэ кэргэн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанабыт. Тыа ыалын сиэринэ. Онно сүөһүбүтүн эбинээрибит көмө көрдөөн киирэ сырыттыбыт. Оттон билэбит элбэх оҕолоохторго араас программалар, миэрэлэр баалларын. Онон биһиэхэ Сүөһүбүтүн эбинэрбитигэр оттон поддержкалыах буоллулар. Онон үөрэн-көтөн турабыт. Балаҕан ыйын 14 күнүгэр ыытыллыахтаах биир кэлим куоластааһын күнүгэр Амма улууһугар аҕыс нэһилиэккэ болдьоҕун иннинэ уонна эбии быыбардар ыытыллыахтара. Быйылгы быыбарга алта нэһилиэккэ баһылыгы талыахтара, ол курдук Соморсун, Мээндиги, Бөтүҥ, Чапчылҕан, Эмис, Алтан нэһилиэктэригэр быыбар ыытыллыаҕа. Бу нэһилиэктэри кытта Амма, Чакыр быыбардыыр учаастактарыгар депутаттары талыахтара. Улууска куоластааһын ыытыллар сирдэригэр бэс ыйын 16 күнүттэн бэлэмнэнии үлэтэ саҕаланна. Бу күннэргэ быыбар хамыыһыйатын чилиэннэригэр сокуоҥҥа киирбит уларыйыылар тула анал үөрэхтээһин тэрилиннэ. Хокуоммут уларыйыыта буолан 2022 сыл кэнниттэн нэһилиэк участковай избирательнай хамыыһыйалара быыбардары толору олох бэйэлэрэ ыытар буоллулар. Урут избирательная комиссия муниципального образования диэн хас нэһилиэк аайы баар этэ. Кинилэр докумуон кандидаттартан тутан ин хайыыр буоллахтарына, быйыл участковай избирательнай хамыыһыйа толору составынан бу билигин уже үлэлэрин хаҕалаатылар. Нэһилиэктэрбит билигин бары туохха киирдилэр. Единый многомандатный избирательный округ диэҥҥэ урут одномандатнай этилэр. Бу холобур Амма нэһилиэгэр икки одномандатнай туох быыбар дыр участоктан талыллыбыт нэһилиэк депутаттара иллэрэ аһыл улуус депутаттара буолан хаалбыттара. Олорго те абырах быыбар өссө былырын буолуохтааҕа эбитин ону бу быйыл анаатыбыт. Туймаада ыһыаҕар диэри биир хонук хаалла. Хас эмэ тыһыынчанан киһи тоҕуоруһар, үрдүк айыылардыын айылҕалыын ситимниир төрүт бырааһынньыгы арыйыы сиэрэ-туома ураты буолуоҕа. Онно тыһыынча кэриҥэ киһи кыттаары бүгүн түмүктүүр бэлэмнэниигэ таҕыстылар. Киин түһүлгэҕэ 205 оноҕо үҥкүүлээтэ, ону тэҥэ устудьуоннар, улуустартан айар бөлөхтөр кэлэн сиэр-туом хамсаныыларын чочуйдулар. Туймаада ыһыаҕын арыйар ытык түгэҥҥэ саха омук төрүт үгэһэ, ийэ сиргэ айылҕаҕа сүгүрүйэрэ, таптала, ону Кыайыы 80 сылынан аҕа көлүөнэ хорсун быһыыта Гаврил Чиряев, Сергей Зверев олохторо, үлэлэрэ көстүөҕэ. Үс Хатыҥҥа Туймаада ыһыаҕа бэс ыйын 28-29 күнүгэр буолуоҕа. Дьон-сэргэ ойон туран үөһэ үрдүк аньыыларга сүгүрүйэр сиэрдэрин оҥоро сатыахпыт. Онон бары кытыннахтарына бэйэлэрин биир сыллаах олохторугар сүргэн күүһү улаатан үчүгэттэхэ энергияны ылынан хаалалларыгар баҕарабын. Тоҕо диэххинэ барыта биир санааҕа, биир өйгө киирдэхпитинэ бу үөһээ аньыылар биһи диэки хайыһыахтарын сөп уонна эппит тылбытын умнуохтара оҕо дии саныыбын. Бу чааска сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги быһа бииргэ үлэлиирбитин санатабын. Куйаар ситимгэ баар нүөмэрдээхпит. Манна эһиги бэйэҕит истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын, санааларгытын ыытыаххытын сөп. Бу хаалбыт биир чаас устатыгар бириэмэ быыс буллахпына, ааҕан иһитиннэриэхпин сөп. Онон кытаатыҥ, суруйуҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Онтон биһиги сахалар өбүгэ саҕаттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Кырдьык быйылгы сайыммыт хайдах эрэ арыый сөрүүн, ардахтаах курдук буолаары гынна. Онтон бу кэлэр күннэргэ күммүт-дьылбыт туруга хайдах буолуоҕай? Сылыктаан көрдөххө хайдаҕый? Биһиги норуодунай синоптикпыт Тарас Лукич Тарасов Тускул үгэс быһыытынан чөл күҥҥэ бэйэтин билгэлээһинин тиэрдэр. Көрөбүт. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран иэйэхсит ийэ кутун сылынан үү саас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сайыммыт хаһан да хатыламмат ураты сайын буолла. Бу айылҕабыт тосту уларыйыытын биир көстүүтэ буолар. Хотуттан тыалбыт, арктическай цикломмут аҕалар тымныыта Россия үрдүнэн тымныйыыны аҕалла. От ыйын саҕаланыыта көннөрү сылаас буолуо түүнүн да сөрүүн. Ол гынан от ыйын уон күнүттэн түүнүн да күнүһүн да сайыҥҥылыы өҥүрүк куйаастар түүнүн да күнүһүн да туруохтара. Онон оппут да сир аһа да ситэн сириэдийэлэ буолуо. От ыйа эмиэ сөбүгэр ардахтаах буолуоҕа. Бөтүрүөп ардаҕа кэмигэр кэлиэҕэ. Быйылгы ардахтар омуннаах соҕустар, онон ардах түстэр эрэ биэдэрэлии кутар буолла. Оттуурга от ыйы маҥнайгы күнүттэн, от ыйын 12 күнүгэр саамай үчүгэй кураан күннэр тураллар. Быйыл от эрдэ ситтэ, кэлин өттө ардахтаах буолуоҕа. Онон эрдэттэн, от ыйын бастакы күнүттэн 12 күнүгэр дылы оттуурга саамай үчүгэй күннэр. Билигин бэс ыйын 21 күнүттэн от ыйын 20 күнүгэр дылы саары куйааһа биир ый устата илгэ сайыҥҥа үктэннибит. Бэс ыйын 28 күнүттэн от ыйын 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Илин эҥэр улуустарга Илин эҥэр улуустарга дьыбыс уотар өлгөтүүҥҥэ 45-16, күнүһүн 105-19 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 49-10 градус буолар, күнүһүн 21-25 градус сылаас буолуоҕа. Сөҥүүтэ суох. Киин улуустарга субатаар өлгөтүүҥҥэ өттүгэр 16-15, күнүскү өттүгэр 105-16, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 11-15, күнүһүн 120-125 градус сылаас буолуоҕа уонна киин улуустарга эмиэ улахан сөҥүүтэ суох буолар. Бүлүү улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 15-9 градус буолуоҕа, онтон күнүһүн 114 градус буолуо, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-13, күнүһүн 103, 27 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар хаалуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 16-12 градус сылаас буолуо, күнүһүн 19-20 буолуо, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 11-12, күнүһүн 23, 25 градус сылаас буолуоҕа. Уонна соҕуруулар хаалуустарга бэниэнньик уонна чэппиэр күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө субуота өрөбүл күн түүнүн 92 градус сылаас буолуоҕа, онто күнүһүн 28 градус сылаас, онто кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ тоҕо романа сөрүүкүүр, түүнүн 5-9 градус сылаас буолар, то күнүһүн 16-15 градус буолуо. Уонна Өймөкөөҥҥө өрөбүл бэйиэни күн ардахтаах буолуоҕа. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүнүн 12-15 градус сылаас, Күнүһүн 26-19 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ сэппиэр күн түүнү 7-8 градус сылаас буолар. Күнүһүн 21-20 градус буолуоҕа. Дьэ уонна Халыман Дигириҥэн улуустарга өрөбүл күн ардахтаах, бэнниэнньик күн көтө сылдьан ардахтаах, сэрэдэ күн эмиэ көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга түүҥҥү өттүгэр 14 10 градус буолар. Онтон күнүскү өттүгэр 23 7 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү өттүгэр сэрэҕэ чэппиэргэ 5-8 градус сылаас, күнүһүн 22-24 градус сылаас буолуо. Уонна дьааҥы улуустарга субуота күн ардахтаах күн буолуоҕа, өрөбүлгэ быстах ардах уонна сэрэдэ күн эмиэ ардахтаах күн буолар. Аны Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 5-6 градус сылаас буолар. Дьэ уонна Арктика эҥэр улуустарга бу бастакы чыһылаҕа от ыйын бастакы күнүгэр хаардаах ардах түһэр. Дьэ ол охсуута эмиэ биһи диги кэлэрэ буолуо. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус-кул. Күндү көрөөччүлэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Бэс ыйын 25-и 28 күннэригэр Москва куоракка көҥүл тустууга Россия чемпионата саҕаланна. Бүгүн сарсын көбүөргэ эр дьон тустуохтара, бөҕөстөрбүт бэлэмнэниини дьиэлэригэр аастылар. Уопсайа чемпионакка 36 киһи кыттыыны ылыаҕа. Күрэхтэһии иннинээҕи түмүктүүр дьарыкка биһиги биир идэлээхпит Ньургуйаана Егорова сырытта көрөбүт. Хамаанда чэппиэр күн киэһээҥҥи рейсинэн Москубаҕа көппүтэ, ол да буоллар бу күн сарсыардааҥҥы дьарыгы көтүппэтилэр. Үөрэтэр эрчийэр сбор түмүктэннэ, уолаттар ыйааһыннарын оҥороллор. Күрэхтэһии хас да көбүөрүнэн тэҥинэн барар буолан, бастакы күн барыллаан уонна финал аҥарын хапсыһыылара ыытыллыахтара. Сүрбэх сыска ВТБ арена киэҥ уораҕайыгар финаллары кэтээн көрүөхпүт. Просто дигаттахатын научнай тугута күүскэ үлэлэһэммит үллиһитебит. Хасын Москваҕа тиийэммит биир оҥоруохпут. Онно үүҥэттэн уже күрэхтэһэбит. Блин, настроение ол ыйааһын түһүүрүтэ туох уже боевой туохха киирэн баһаньаллар уолаттар. Онон улахан саҥа иҥэ суох чуумпу. Олимпиада үрүҥ көмүс призера Александр Иванов тустуу саалатыттан тэйбэт киирэ-тахса сылдьар баай уопуттаах киһи уолаттарга сүбэ-ама соргу буолар. Россия чемпионатын Москубаҕа көрө барда, быһаарылаах кэмнэрэ кэллэ, билигин спортсментан бэйэтиттэн эрэ тутулуктаах диэн этэр. Уолаттары кытта көрсөн, оттон основном Лев Павловтыын кэпсэппитим. Оттон сүбэ-ама биэрэбин, төһө кыалларынан көмөлөһөөрү. А так бу бүгүн маннык ылан көрдөххө уолаттар настроениелара хаһан баҕарар киһи любой спортсмеҥҥа үчүгэй буолааччы. Тоҕо диэтэххэ үгүстэр бары ыйааһыннарын туталлар. Кырата биэсти алталыы киилэни үүрэр буолуохтаахтар. Онон хаамай эппиэттээх күннэр бу бүгүн хассын буолар. Көбүөргэ Владимир Бойновскайтан ураты Саха сирин бөҕөстөрө бары тахсаллар. Андрей Медловец 65 киилэҕэ диэри тустуоҕа, онтон атын ыйааһыҥҥа уларыйыы суох. Биэһин сэттэ, 61, 70 киилэҕэ элбэх бөҕөс кыттар. Чемпионакка бэлэмнэнии дьарыгар уолаттары кытта тэҥҥэ Ариан Тютрин сылдьыста. Уопсайа иккис сбор аастым баһылаах. Икки полноценный сбор аастым, бүгүн бүтэһик күннэрэ. Оттон бу эдэр уолаттарга тусуота уолаттарга биэн этте алтон бикеле уолаттарга барыларын кытта тутуһан көрдүм дьарыкка. Оттон бэлэмнэр үчүгэй курдук именно бу Сахайсын сборнайтан үс-түөрт метр кэлэйэннэринэбин. Улахан аҥардара буолла, оттон эдэр уолаттар Россияҕа холобура бастакытын тусталлар. Эн биир хас биирдии киһиэхэ даже опытнай киһиэхэ эн биир долгуйуу баар буолар. Хас биирдии стартка. Ол иһин уолаттарга мен кыра долгуйуу баар буолуо саныыбын. Тон иһин биир отин это нормально, долгуйуу иһин баар буолуохтаах. Кэлэн эллэ барыктаахпын, төптөрү отпуска бүтэн Белоруссия барыктаахпын. Уонна кэлэр ыйга Уһааттыс дьыалаҕа Венгрия рейтинговай бүтэһик турнир буолуохтаах. Онно миириннэ биир старт оҥоруу. Бүгүн дойду көбүөрүгэр бастыҥы быһаарар күүрээннээх хапсыһыыга бары ыйааһыннар туста тахсаллар. Саха сирин бириэмэтинэн киэһэ 17 чаастан барыллаан хапсыһыылар саҕаланаллар. Боруонса уонна кыһыл көмүс мэтээл иһин киирсиилэр сарсын буолуохтара. Ульяна Егорова, Илья Сремятников, Саҥа күн. Самаан сайын бука бары үөрэбит көтөбүт, күммүт чаҕылыччы тыгар, уонна куйаас күннэрбит хаһан эмит син биир кэлиэхтэрэ. Онуоха оннук күн кэллэ даҕаны туох эмит утах иһиэхпитин баҕаран кэлээччибит. Дьэ, туһалаах, иҥэмтэлээх уонна маннык куйааска киһи утаҕын ханнарар ханнык утах баарый саамай сөп лимонад. Дьэ, лимонады хайдах оҥоробутуй? Биллэн турар уу, лимон уонна саахар. Онтон өссө хайдах үчүгэйдик табыгастаахтык оҥоруохха сөбүй, биһиги биир идэлээхтэрбит, ону билистилэр уонна эһиэхэ сүбэ гынан таһаараллар. Көрөбүт. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн сайыҥҥы утах оҥоруохпут. Мин кыра сырыттахпына эбээм үөрэппитэ. Ону биһиэхэ наада Икки лимон уонна икки апельсин. 100 грамм саахар уонна биир литра уу. Аан бастаан апельсин уонна лимону ылабыт. Уонна икки гына аҕардыбыт. Икки гына аҥаардаан бараммыт, суогун ыгабыт. Билигин лимону ылабыт. Икки гына эмиэ аҥаардыыбыт уонна эмиэ суогун ыгабыт. Апельсиммытын уонна лимоммутун ыган бараммыт, терканы ылабыт уонна цедратын хахтыыбыт. Апельсины уонна лимону цедратын теркалаан баран, 100 грамм сахар кутабыт. Саахарбытын кутан бараммыт, билигин плитаҕа буһара уурабыт. Оргуйбутун кэннэ 50 мүнүүтэ буһарабыт, кыра уокка уонна потом ылабыт. Суйбутун кэннэ сиидэлиибит. Сиидэлээн бараммыт, билигин графиммытыгар кутабыт сироппутун. Сироппутун кутан бараммыт ууну кутабыт. Дьэ бу курдук туһалаах сыаҥы утах оҥордубут. Биһиги рецеппитинэн маннык утах оҥорун уонна Көрсүөххэ диэри. Тускутугар туһаныҥ, хайаан даҕаны күнү көрөөччүлэрбит. Онтон сорох ардыгар киһи маннык санаан ылааччы. Билигин ханна эмит айаннаабыт киһи, ханнык эбит дойдуну көрүөхпүн баҕарабын диэн. Онуоха биһиги биир дойдулаахтарбыт бэрт соторутааҕыта бэйэлэрэ ыллылар даҕаны Магадан куоракка баран кэлбиттэр. Уонна дьэ Дьэ, хайдах сырыы буолбутун, туох сыаллаах суруктаах барбыттарын бүгүн биһиги билсиэхпит. Дьокуускай Магадан кыргыттар айаннара диэн тиэмэҕэ бүгүн биһиэхэ кэпсии кэллилэр. айанньыттар Алина Бурнашова уонна Даяна Потапова. Үтүө сырына. Сөпкө өйдүүр булахпына эһиги массыынаҕыт суох. Онтон нууччалыы тэхэ автостопом бардаххытча. Дьэ бу хайдах идея кэлбитэй маннык барабыт диэн? Ыллыгыт да барбыккыт. Бу ана биһиэллэттин эмиэ атын дойдуларынан автостоптуу дьыыппыт, атын дойдулары көрөр дьыыппыт. Онтон биирдэ үстээн баран Даяна миигин туоха Антон Кротовка ыҥырбыта встречал. Онно кинини көрөн, кини кэпсээнин истэн бараммыт биһи тоҕо биһи маннык саха эрнэн эмиэ барбаппытый диэн ыйытыыга ону Өймөкөөҥҥө да барыахха диэн буолбута. Бастаан Өймөкөөҥҥө диэн барыахха диэн буолбута, онтон Даяна Магадаҥҥа барыахха диэбитэ. Өймөкөөннө муҥурдаммаппыт, биһиги салгыы барабыт диэбит. Трассата ыйын чүй Чүй трассалаах биир суолунан айанныахха диэн буолбута. Ол иһин Магадаҥҥа дьайнаабыт. Оччоҕуна били улуус-улуус аайы тохтоон истэххит дии холуура бөһүөлэктэргэ, сэлиэнньэлэргэ холуура ханна-ханна тохтоон ааспыккытый? Чурапчинскай улууска, Татинскай улууска, Томпонский уонна Аймеконский улууска, онтон уже Магадаҥҥа баран. Ол хаалан баран хайыгытый хоноҕут, дьону кытта алтыһаат? Аха, алтыһан дьоннору дьоннору кытта алтыһан, хайаларга тахсан, аха. Вот хири именно деревня дьоннорун диэби курдук улуустарын көрө диэбир хайаабыт курдук аха. Аха, ити этэн аастыбыт автостопом диэн. Ол аата олох суолга тахсан бараҥҥыт маннык куоластыы куоластыгыт массыына туттубут эбэтэр эрдэттэн туһаммыт приложениенан. Тахсабыт, ну турабыт аха. Э, дьон ылар эбит. Ылар ылаллар аха. Бары ылаллар аха. Э, оннуттан төһө хаччыга дьэрэбиттэрий холура? О, босхо ыйыппаттар даҕаны. Ыйыппаттар даҕаны. Ыйыппаттар даҕаны. Оттон эһиги куттаммат даҕаны эбиккит. Атын мин холобура билбэт киһибэр олорсуом хуоҕа этэ массыынаҕа. Хайдах ини хорсун буолуох көһөбүм. Туох диэн этиэ тигитигиннэ. Тон бэйэбиттэн ылан көрдөххө опыт киһиэхэ итэҕэйиэххэ сөптүөххэ уонна ото саха эрэ бэйэбит тылбытынан кэпсэтэбит уонна бэйэбит бэйэбит дьоннорбут бэйэбит дьоннорбут диэххэ эрэниэххэ сөп. Дьэ айан кэминээҕи уустуктарга киириэххэ син биир барыта остуол ньуурун курдук көбүс-көнө буолбатаҕа буолуо уһун айан буоллаҕа дии хас даҕаны күннээх уонна ордук туох ыарахаттар, уустуктар бааллар этэй? Оттон бастаан хаха эриттэн Чурапчыттан да Усть-Неры чэпчэкитик айнаабыт. Грузовиктар, массыыналар бар этэ. Онтон Усть-Нера тиийэн бараммыт. Дальше уже уһуннук турар этибит автостопту. Биир күнү баҕа турааччыбыт. Онтон массыына айах буолаа Олейн ким даҕаны до конца да Магдана барбат уонна это ылааччылар уохтара. Аха. Даже аха тураллар, короче. Очону сүрүн устук онно этиye. Аха. Онтон оо дьэ айыка таах сибе барбыппыт айыка төннүөххэ игин диэн санаа киирээччи дуу? Оо, хошу хада. Тонну хоҕота. Дьэ, оччотугар маннык гыныахха. Айылҕа Кэрэ көстүүтэ. Оннук буолар. Хайдах этэй? Хаамый тугу өйдөөн хаалбыккытый? Мин вообще хаха хэрин наһаа да көрүөхпүн улуустарын барын кэриэхпин баҕарам ону хаха хайлара именно миэхэ мечта этэ уруккуттан баҕарар этим ону олус да кэрэ вообще тух из-за этого диэхэ барбытым даже Саха сирин Хахайрын көрө, хайларын көрө. Онтон ынара Магадан облаһыгар хайдах эбитий айылҕата биһиэнигэр майгынныыр дуу? Майгынныыр аха. Эмиэ барыта хайа, уна муора буллаҕа. Охотская море. Отон Магадан куората бэйэтэ хайдах эбитий? Олохон аха. Куорат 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 куорат. Отон сыаната холобура Кыратык олохон ыархан курдук дьэ куораттааҕар. Кыратык. Наһаа ортотоох. Оччотугар холобура мин эмиэ эһиги курдук барарга соруннахпына хармааммар төһө хаччылаах барабын? Аты биһиги вообще мин аҕыйах тыынчылаах барбыппыта. В основном аспытыгар хайаабыппыт, урбуппут. Уонна автостоп буолан хупардар ыйыппаттар даже. Проезд эрэ туох эрэ. Поэтому Онон төһө баҕар бюджеттаах барыахха сөп. Ага, да. Ким ким баҕарар. Бу сырда кэлэн ылдьытаабыккытыгар өссө даҕаны элбэх айаннар эһигини угуйа турдуннар, биһиги устуудьубутугар эһигини наар кэтэһэбит. Уонуттан кэрэ кэпсээннээх кэлиэххит диэн эрэнэбит. Махтал буолтун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук дьон-сэргэ бэйэтэ баҕатынан Сахабыт сирин айылҕатын, онуттан кэлэр бу регионнар айылҕаларын кытта билсэр, эһиги эмиэ тускутугар Үтүө сарсыарданан сонуну салгыыбын. Паромунан туоруур массыына сыанатыгар уларыйыы 2030 сылга диэри түһүмэҕинэн киирэн иһиэҕэ. Бу туһунан Саха Өрөспүүбүлүкэтин сыаны политикатын Госкомитетин бэрэссэдээтэлэ Николай Бочков иһитиннэрдэ. Урут паромҥа массыына төһө ноҕуруусканы биэрэринэн сыананы быспыт буоланнар, таһаҕас тиэммит массыына туоруур сыаната быдан ыарахан этэ. Ол иһин паром үлэһиттэригэр барыыстаах буолан, олору бастакынан киллэрэллэрэ. Ол кэннэ биирдэ кыра ыйааһыннаах массыыналары ыыталлара диэн эттэ. Бу боппуруоска транспорт министиэристибэтин кытта ыкса үлэлэһэллэрин эттэ. Бу түмүгэр кыра массыыналаах дьон паромҥа төлүүр сыаналара улаатыаҕа, таһаҕас тиэммит массыыналар сыаналара төттөрүтүн намтыаҕа диэн эттэ. Саха сиригэр саҥа холбоспут 25 саастарын туола илик 1268 паара 50 000 солкуобай суумалаах биирдэ бэриллэр төлөбүрү ылла. Ил Дархан Айсен Николаев көҕүлээбит бу көмөтө 2024 сыл атырдьах ыйыттан бэриллэр. Сүрүн ирдэбилинэн кэргэниилэр 25 саастарын туола илик уонна аан бастаан саахсаламмыт Саха сиригэр олорор буолуохтаахтар. Төлөбүргэ сайабылыанньаны кэргэниилэртэн биирдэстэрэ олорор сиригэр баар социальнай көмүскэл управлениетыгар эбэтэр судаарыстыбаннай уонна муниципальнай өҥөлөр порталларын туһанан электроннай көрүҥүнэн биэрэр. Төлөбүрү ыларга дьиэ кэргэн саахсаламмыт күнүттэн 6 ый иһигэр сайабылыанньа бэриллиэн сөп. Якутия земля героев кадровай проект финалистарыгар үөрэх саҥа түһүмэҕэ саҕаланна. Хас биирдии курсааҥҥа наставник ананан үөрэх бүтүөр диэри арыаллыы ыйан-кэрдэн биэриэ. Кинилэр истэригэр бырабыыталыстыба чилиэннэрэ, Саха сирин бөдөҥ тэрилтэлэрин салайааччылара, муниципальнай тэриллии баһылыктара уонна Ил Түмэн депутаттара. Бу күннэргэ наставниктар уонна курсааннар үлэлэрин былаанын торумнуохтара. Наставниган Лепчиков Дмитрий Николаевич санаатылар. Ити министр гражданской обороны. Мин оттон Дмитрий Николаевич буолбуттан бэйэм үөрэбин. Бастан туран кинини лично бииргэ үлэлэспиппит ыраатта. Урут нэһилиэк баһылыгар үлэлиир уу хаһаайыстыбатын уу халаанынтан эмсэҕэлээһини сөргүтүү дириэксийэлии дьаартан билэбин. Уонна билигин бэйэм эмиэ бу анал байыаннай дьайыы кэнниттэн бу дьоҥҥо дьону көмүскээһин бу именно хайысхаҕа именно үлэлиэхпин баҕарарбыттан онтон хайдара сөбүлүүбүн. Дьокуускайга дуобакка бүтүн Россиятааҕы аһаҕас турнир саҕаланна. Күрэхтэһиигэ Россия сэттэ регионуттан, аҕыс тас дойдуттан 218 спортсмен күөн көрсөр. Уолаттар, кыргыттар, эр дьон уонна дьахталлар ортолоругар уопсайа уон кэмпилиэк мэтээл оонньонуо. Турнир сүрүн бирииһинэн үрүҥ көмүстэн кутуллубут лавртан венок, корона, мантия уонна саха бриллианнаах мэтээл буолуо. Бириис пуондата биир мөлүйүөнтэн тахса солкуобайга тэҥ турнир түмүгэ бүгүн биллиэ. Биһигини бу үөрдэрэ диэн эдэр оҕолор элбэхтэр, ол аата биһиги домаппыт сайдан иһэр уонна инникилээҕин көрдөрөр диэн этиэхпин баҕарабын. Бэс ыйын ыйы быһа биһиги домат элбэх күрэхтэһиитин ыыттыбыт уонна фестиваль домата диэн ааттааммыт бу ыйы бэс ыйын оннук оҥордубут. Чурапчытааҕы оҕо спортивнай интернат оскуолатын 1970 сыллааҕы выпусктара оскуоланы бүтэрбиттэрэ 55 сылын бэлиэтээтилэр. Кинилэр истэригэр олимпийскай чемпион Ил Түмэн депутата Павел Пинигин, спорт эйгэтигэр тарбахха баттанар улахан салайааччы Михаил Друзьянов, култуура эйгэтигэр Татьяна Гоголева, Россия үтүөлээх тутааччыта Николай Корякин, онтон да атын бииртэн биир чурапчылар киэн туттар дьоно бу кылаастан уһуйуллан тахсыбыттара. Бу бэлиэ күн дьоллорун түстээбит сирдэригэр аҕыс кырыылаах алтан сэргэ туруордулар, үөрэппит учууталларыгар кылаас салайааччытыгар 95 саастаах ытык кырдьаҕас Екатерина Лукинаҕа махталларын бэлиэтин чороон туттардылар. Мин олохпор Чурапчы спортивнай интернат школатын томторо дьоллоох томтор. Биһи учууталбыт, аҕабыт курдук ийэбит Дмитрий Петрович Коркин иитэн, үөрэтэн, аҥардас дьарыктаан эрэ буолбакка, ону таһынан тула коллектив оҕону ис-иһиттэн таптаан, сөбүлээн, сайыннаран үүнэрбит бу Үрдээх үчүгэй коллектив этэ. Ол да билигин халҕанан бара турар. Сонуммут итинник ситиһилээх күнү көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн! Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэрэ таҕыста. Хаһыат бүгүҥҥү нүөмэрэ үрүҥ тунах ыһыахха ананна. Саха төрүттэриттэн биирдэстэрэ Эллэй аан бастакынан ыһыаҕы ыспыта, үрүҥ илгэни айыыларга өрө уунан алҕаабыта диэн кэпсэнэр. Былыр ыһыах сиэрин-туомун хайаан да алгысчыт баһылаан-көһүлээн ыытара. Аан бастаан туос ураһаҕа саҕаланара. Баар дьон илин диэки хайаан тураллара. Ыһыах устуоруйатын, сиэрин-туомун туһунан хаһыат бүгүҥҥү нүөмэргэр сиһилии ааҕыҥ. Саха сирэ хаһыат бүгүҥҥү ыалдьыта өбүгэ үгэһин этигэр-хааныгар иҥэриммит Семен Моркунов. Кини хаһыат суруналыыһыгар 40 сааһын ааһан баран алгыстыыр буолбутун туһунан кэпсээтэ. Урууларга алгыстыыртан туттунабын. Эдэр дьону кинилэри үчүгэйдик билэр чугас аймахтара, эһээлэрэ, эбээлэрэ, чугас ыаллара алгыстыыллара ордук диэн этэр. Билигин үөрэххэ туттарсыы үгэнэ. Онон ыйытыылаах да дьон үгүс. Бүгүҥҥү нүөмэргэ элбэхтик хатыланар ыйытыыларга хоруйдары түмэн таһаардыбыт. Ол иһигэр хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар үөрэххэ киирэллэригэр туох эмит чэпчэтии көрүллэрин, үөрэххэ туттарсарга медицина справката булгуччу ирдэнэрин дуу, суоҕун дуу. Саха сирин оҕолоро омук абааһытынан оонньуур буолбуттар. Төрөппүттэр киэҥ харахтаах, ууктаах кулгаахтаах, тоҕус ардьайбыт тиистээх омук түүлээх абааһытын лабубу оонньууру тас дойдуттан тиийэ сакаастаан ыллараллар. Бу омук абааһыта саха оҕотун бүгүҥҥү оонньууругар кубулуйда. Саамай хомолтолооҕо баар, сахалыы ити курдук оонньуурдары төрөппүттэр ылаллара саарбах. Бу туһунан суруналыыс Людмила Попова суруйуутугар ааҕыҥ. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэргэр ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ Туймаада ыһыаҕын бука бары бэлиэтээри олоробут. Онуоха сахалар өбүгэттэн кэлбит үтүө үгэспитинэн оһуохай үҥкүүтэ буолар. Дьэ бу үҥкүү туһунан биһиги тугу билэбитий уонна тугу билбэппитий кэлэр матырыйаалга санааны истиэххэ уонна толкуйдуохха, анаарыахха. Оһуохай диэн итэҕэл сиэр-туом көстүүтэ буолар. Мэнээх оонньуу дуу, көр дуу, күлэн оонньоон маннык хамсаныы буолбатах. Үрдээх суолталаах. Тус бэйэм алгыс үҥкүүтэ диэн ааҕабын. Кини оһуохайа наар оонньуу курдук дьон өйдүүр. Ол гынан баран дьиҥэ ис дьиҥэр киирдэххэ буоллаҕына оһуохай үҥкүү дэнэр. Муһахалар биһи баар суох үҥкүүбүт. Онтон хамсаныыта көрүҥэ сүрдээх элбэх. Оһуохай холобура олоҕурбут ньыманан толоруу диэн баар. Ол эбэтэр бүлүүлүү оһуохай уонна ол кэнниттэн буоллаҕына түөлбэ оһуохайдара диэн бааллар. Улуус-улуус, онтон улуус иһигэр хас нэһилиэк аайы туһунан баар буолуон эмиэ сөп. Онон чэ оһуохай көрүҥэ туга олус элбэх, хамсаныыта даҕаны оннук эмиэ атын-атын буолар. Ону оһуохайга дьон киирэн баран бу сыыһа тутуһаллар. Хорохтор таах били хоровод курдук маннык гыналлар, уҥа тахтарыттан бурдук чаһаҕалыыллар игин. Ол гынан баран ис дьиҥэр буоллаҕына бу уҥа илиигит аллараа буолуохтаах, хаҥас илиигит үөһээ буолуохтаах. Тутуһан бараҥҥыт бу хаҥас атаххытыттан саҕалааҥҥыт күн эргииринэн эргииллэн барыллыах барыахтаах. Уонна оһуохайга дьон-сэргэ киирдэҕинэ бэйэтэ ылла даҕаны хамсанан барыахтаах. Тоҕо этэххэ буоллаҕына, кини дьон-сэргэ түһүлгэҕэ киирэр, оһуохай түһүлгэтигэр, ол киирэн бараннар оһуохай этээччини көрүөхтээхтэр. Дьэ бу оһуохай этээччи хайдах туттан-хаптан этэ сылдьарый, хайдах хамсанарый? Уонна бу ырыатын-тойугун хайдах дьиэрэтэн туойан бурдук киирэрин, чэти итинтэн саҕалаан хамсаныытыгар тиийэ барытын көрөннөр үүт-маас үтүктүөхтээхтэр. Оччоҕуна бары бииргэ сөптөөхтүк тутуһан, сөптөөхтүк хааман, сөптөөхтүк хамсанан, биир ситими олохтоотохторуна, түһүлгэлэрэ сүргэтэ, сүргэтин ыллахтарына, биирдэ эрэ бу үөһээттэн кини алгыһы, үтүөнү тардар күүстээх. Ити курдук, оһуохай туһунан санааны иһиттибит, күндү көрөөччүлэрбит айар кинигэ кыһатын сонун таһаарыыларын туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтэбит. Ыалдьытым кэллэ Наталья Данилова, айар кинигэ кыһатын пиар-менеджерэ. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үрүҥ тунах ыһыахтарынан айар кыһаатыттан эҕэрдэлиибин бастатан туран, онно таһассын өйүүн Туймаада ыһыаҕа буолуохтаах. Онно то биһиги айар кыһа үгэс курдук атыы-эргиэн тэрийиэхпит. Оннуттан элбэхтэ ханаппыттара сибээс суох буолуоҕа. Оннуттан улхаччылаах киирэҥҥит буотун үчүгэйдик атаарын диэн ыҥырабын. Онно биһиги акциябытын санатабын айар үрүҥ түүннэрэ буола турар бүтэһик күннэрэ бэсигин хүрбэт оҕус күнүнэн бүтэр. Онон тиэтэйиҥ диэхпин баҕарабын. Кинигэҕэ, сувенирга, таҥаска 99 бырыһыаҥҥа диэри чэпчэтии. Уоннаттан 2009 мөһөх 99 солкуобайтан үөһэ тыластаххытына оннуга кыттаҕыт. Сүрүн бириис 99 тыһыынча уу харчынан. Аһаанаттан айар бары маҕаһыыннарыгар күүтэбит. Саҥа таһаарыыларбыттан кэпсиир буоллахха, бу маннык эр дьоҥҥо, эр киһиэхэ сахалыы ырбаахылар кэллилэр. Аһаа маннык бу биэс харысхал ойуулаах уонна бу моонньуутугар ураһа ойуулаах буолар. Онтон бу Туймаада ыһыаҕар, ыһыахтарга уонна күннээҕи да күн олоххо да сайын кэтэргэ олус табыгастаах. Аһаа маннык материала өлүөн буолар. Ол ата тыынар. Аһаа. Өҥүрүк куйаас кэлин хаамай табыгастаах, онон айар сүрүн айар таҥас сүрүн маҕаһыына Курашов уулусса Хүрбөтүөт дьиэтигэр Дом профсоюзов баар. Бастакы этээскэ онно кэлэҥҥит маны кэтэн көрүөххүтүн сөп. Аһаа, ону маннык Варвара Семенова Тар диэн кинигэтэ таҕыста. Олус интэриэһинэй. Онтон бу Тар диэн биһиги сахалар төрүт аспыт буолар. Ону бу тары умнубуппут, бу ырысыабын бүтэрэ кыыспыт эбиппит. Онуттан бу Варвара Семенова биһиэхэ куруук бииргэ үлэһэр ааптарбыт. Киниттэн бу тар ырысыабын сыыспат буоллахпына Ньурба Малдьаҕарыттан ытык кырдьаҕастан ылан хаалбыттар. Онуттан чинчийбиттэр өр кэмҥэ. Уонна бу маннык кинигэ таҕыста. Бу манна сүбэлэр, амалар уонна биллэн турар ырсыаба киирдэ. Бу тары буоллаҕына сайын уонна күһүн оҥороллор эбит. Онтон билигин тоҕоостоох кэмҥэ ылан хаалын диэн ыҥырабыт. Чэгиэн туруктан чэбдик буол диэн кинигэ таҕыста. Бу маннаттан бу тыынартан саҕалаан били хайдах дьарыктанабытый уонна бу тугу Сөпкө хамсаныы. Ис туруккун кытта үлэлээһиҥҥэ бу уйулҕаҕын кытта үлэлээһиҥҥэ тиийэ сүбэлэр киирэ сылдьаллар. Олус туһалаах. Уонна бу маннык алмазнай мозаикалар кэллилэр. Эмиэ бу биэс харах ойуулаах. То биэс харах бары билэбит. Бу саха биир харысхала буолар дии хаамайтын нуччалыы эттэххэ популярнай диэххэ бу бу түөрт өттүттэн биэс өттүттэн харысхаллаах буолуу дьиэҕэ-уокка бу баайы-дуолу тардар үчүгэйи тардар харысхал буолар уонна бу маннык саһыл тумса харысхаллаах саһыл тумсантан эмиэ баай-дуол дьолу тардар харысхал буолар Маннык оттон бэйэҕит илиигитинэн анаҕытын, туох баар үчүгэйгит ууран туран оҥордоххутуна, оннуттан манна эркин дьиэтээҕи эркиҥҥитигэр ииллэххитинэ олох хаамай да үчүгэй харысхал буолар диэххэ. Уонна халадаайдар бааллар дии. Аха, то бу халадаай традиционнай буолар. Бу икки көрүҥнээх маҥан уонна араҕастыҥы баар. Уонна стилизованный халадаайдар эмиэ кэлбиттэрэ, үс көрүҥнэрэ. Онон бу рубашкаларбыт эмиэ үсэҥнээх. Наталья, улахан махтал буолуохтун бу сырды кэлэн кэпсээбиккэр, айар кинигэ кыһата эппиккэ диэри соһутар, үөрдэ соһутар, уоннатан өрүү да маннык табаардаргыт элбии турдуннар уонна атылаһааччыларгыт мэлдьи үчүгэй настроениялаах сырыттыннар. Аламай күн сыламынан Саха сирэ үүммүт үтүө күнүнэн бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Самаан сайын барахсан хас биирдиибитигэр умнуллубат кэрэ түгэннэри бэлэхтиир буолуохтаах уонна сайын кэллэҕинэ Үгүс киһи оҕо сааһын саныыра буолуо. Онон билигин кэнчээрилэрбит, оҕолорбут сайдалларыгар, үүнэллэригэр ахсаабат кыһамньыбыт үгүс буолуохтаах. Сайыҥҥы оҕо лааҕырдарыгар суруттарыы кэмэ дьэ бэлиэр тэтимин ылан бу кэмҥэ лааҕырдар үлэлэрин саҕалаабыттара. Олортон биирдэстэрэ уонна чаҕылхайдара диэххэ сөп, бу СМИ эйгэтигэр суруналыыстыкаҕа бэлэмнээн таһаарар аналлаах Кынат медиа диэн ааттаах лааҕыр буолар. Бу лааҕыр туһунан кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. 12-лэриттэн 16-ларыгар диэри саастаах оҕолорго аналлаах Кынат медиа күнүскү лааҕыр номнуо бастакы сезонун түмүктээри сылдьар. Бу лааҕырга оҕолор суруналыыстыка бары эйгэтигэр, ону таһынан артыыс дьоҕурун арыйалларыгар уһуйуллаллар. Сюжет, репортаж, устуу, таҥыы, бэл диэтэр аныгы үйэни баттаһа блогерство бары үлэтин кытта билистилэр. Оҕолору телевидение эйгэтигэр идэтийбит суруналыыстар, режиссердар иилээн-саҕалаан дьарыктыыллар эбит. Былаан быһыытынан түөрт сезон диэн, онтон бу билигин бастакы сезоммут ситиһиилээхтик түмүктэнэн эрэр. Онтон буллаҕына иккис сменабытыгар бу от ыйын отутуттан саҕаланыахтаах. Пока миэстэ баар, ол иһин сурутарга тиэтэйин диэн ыҥырабын. Оҕолору медиа эйгэтин биллэр-көстөр дьону үөрэтэллэр. Ол курдук хаҥарар сатабылга Эдуард Городых, артыыс мастерствотыгар Гаврил Минкяров хайдах сөпкө туттан туран, тыынан туран, долгуйууну хайдах аһардарын туһунан сүбэлэрэ сүбэлэрин истиэхтэрэ. Едине журналистика өттүгэр ааттаах-суоллаах дьоммут Георгий Белоусов, Олег Колесов, Любовь Васильева кэлэн баай опыттартан бэлсиэхтэрэ. Лааҕырга уопсайа 27 оҕо сылдьар, бары суруналыыстыка эйгэтин сэҥээрэр буолан, сайыҥҥы сынньалаҥнарын бэрт туһалаахтык атаара сылдьаллар. Родион Андреев быйыл бэһис кылааһы бүтэрдэ. Улааттаҕына биллэр ааттаах-суоллаах суруналыыс буолар баҕа санаалаах. Онон кини биир-биэс тыла суох тута ыытааччы оруолун толорон үөлээннээхтэрин кытта репортаж устубуттар. Аны ол таһынан камеранан устара эмиэ олус сэҥээрдим диэн санаатын эттэ. Ведущийдыыры сөбүлээтим аҕай. Маннык кимтэн иин ыйыппытым этэ. Агики устудьуонутуттан игин хаһыс курсу бүтэрбитин уонна хас ханнык үөрэххэ үөрэнэ сылдьарын. Уонна монтажка үөрэнним. Монтажтыырга ону монтажтыырга бастаан ынырык маннык хайдах этиэххэ эбий ынырык сложно этэ онтон ынырык легкий баа буолбута этэ. Чэпчэки игин ону маннык оннук маннык видеолары монтажтыырга үөрэнним. Үөрэх таһынан араас интэриэһинэй көрсүһүүлэр, оонньуулар, экскурсиялар ыытылыннылар. Оҕолору бииргэ түмэргэ хас биирдии оҕо айар дьоҕурун арылларын туһугар аныгы көрүүлээх, уопуттаах баһаатайдар үлэлииллэр. Бу манна сүрбэһиттэ оҕо бу журналистика, медиа өттүтүгэр бэйэлэрин холонон көрөн сайыннара саҥа саҥаны билэ үөрэнэ сылдьаллар. Түөрт чаас иһигэр кинилэр мастер-класстарга сылдьаллар, араас биллэр-көстөр дьоннору кытта көрсөллөр, бэйэлэрин сайыннараллар уонна оонньуулар, звездные гости диэн биһиэхэ эмиэ программабытыгар баар араас артистар, ырыаһыттар кэлэннэр эмиэ оҕолор кытта көрсөннөр, бэйэлэрэ эмиэ ырыаларын бэлэхтээн күн аайы араас оонньуулар бөҕөтө буолаллар, онно оҕолор чубаадык бириэмэлэрин таараллар. Айар үлэҕэ кынаттыыр, медиа эйгэтин кытта билиһиннэрэр, оҕо инники идэтин таларыгар күүс-көмө буолар сыаллаах-соруктаах күнүскү лааҕыр өссө эбии үс сменаны арыйыаҕа. Айна Егорова, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу үөрэҕи хайдах талан киирбиккиний? Туохтан саҕалыахха сөбүй? Бастакы үөрэхпинэн бухгалтербын. Но дьиэ кэргэним творческай үлэһиттэр буолан, бэйэбин хайдах эрэ творчествоҕа быдан чугас диэн санаммытым. Ол иһин икки сүрбэ сылга АГИКИ туһунан билбитим уонна АГИКИга киирдэҕим дии. Специальностьпын режиссер диэн талбытым, потому что организацияҕа ин үчүгэй этим, бэйэм колледжпар үөрэнэ сырыттахпына диктордыр иһин этим. Ол иһин хайдах эрэ маннык мероприятиелар иһин туохтарын сөбүлээн режиссер эйгэтин талбытым. Билигин үлэн сыала-соруга тугуй? Билигин мин Центр карьеры и воспитательной работы диэн отделга үлэлиибин. Онно үлэ элбэх, студеннары кытта үлэлиибит. Общагаҕа, общежитиеҕа киирэллэрин, материальный помощь ылалларын, карьера өттүнэн эмиэ биһиги көмөлөһөбүт ахай. Онна раз социальный вопростары көмөлөһөн решать хайыт. Устудьуоннар үөрэхтэрин бүтэрдэхтэринэ үлэ булуулара хайдаҕый? Интересный вопрос. Аан бастаан биһиги резюме суруйалларын көмөлөһөбүт. База вакансий диэн баар. Студенттар раз договордунан киирэллэр, целевики диэн бааллар. Целевой договорунан киирбит оҕо үөрэнэн баран талыллыбыт организацияҕа барыахтаах үлэлииһэ. Үлэҕин тугун иһин сөбүлүүгүнүй? Вот мин АГИКИ выпускництвом была дии, ол иһин институппун сөбүлүүбүн. Наставниктардаахпын иһин манна уонна студеннары билэн былырын да билэбит буоллахпына ханнык эрэ студеннары кытта биир кэмҥэ тэҥҥэ үөрэнэ дии. Табаарыстар им бааллар. Ото билигин оннук диэтэххэ, ол иһин үлэ кэмин ол студеннарыттан мен даже кэпсэтэн да ханнык эрэ вопростары уже взрослая жизнь была дии онно интэриэһинэй баар моменнар баар буолааччылар ону бэйэн улаатан тэҥҥэ ханнык эрэ оҕолору кытта туох эрэ мероприятиелары интэрийэн ону сөбүлүөхпүн. Махтанабын, ситиһиилэри баҕарабын. Махтал Валерия, уонна биһиги бу Арктикатааҕы государственная культура уонна институт уонна искусство институтугар биһи абитуриеннары ыҥырабыт. Приемная комиссия уже саҕаланна. Биһиги Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство институтун бүтэрэн үлэлии сылдьар Александра Суворовскаяны кытта кэпсэттибит. Болҕомтоҕут иһин махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, эһигиннигитигэр «Сияние Севера» ансамбыл бэйэтин хомуска дьүһүйүүтүн көрдөрөн, иһитиннэрэн ааста. Онуттан Дьокуускай куораттааҕы 13 нүмердээх оскуола үөрэнээччилэрэ буолаллар. Бэрт соторутааҕыта Кытайга тиийэн «Хрустальный лотос» диэн бэстибээлгэ Саха сирин чиэһин көмүскээн кэллилэр. Онуттан улахан ситиһиилэннилэр. Бүгүн оттон наҕараадаларын илдьэ кэллилэр. Ол туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар «Сияние Север» ансамбл төрүттээччитэ. Альбина Николаевна Аланнырова уонна Дьокуускай куораттааҕы 13 оскуола үөрэнээччитэ Сияние Север ансамбл солиһа Саяра Никитина. Үтүө сарсыарда күндү ыалдьыттар. Үтүө сарсыарда. Бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун ситиһиигитинэн уонна бу Кытайга сырыы сырыы туһунан кэпсэтиигэ киириэх иннинэ бу ансамбл туһунан билиһиннэриэххэ дьон эргэҕэ баҕаласта. Үтүө сарсыарданан күндү Сахам сирин олохтоохторо үрүҥ тунал ыһыахтарынан барыгытын итии истиҥ эҕэрдэлиибин. Биһиги ансамблбыт бу куорат 13 нүөмэрдээх оскуолатыгар 5 сыл анараа тэрийбиппит. Бу тэрийээччинэн мин төрөппүт уонна педагог дополнительного образования Малонова Агафья Семеновна буолабыт. Вот, бу оҕолор буоллаҕына, оттон бары билэргэ курдук оскуола нууччалыы хаҥарар оҕолор, ол иһин буоллаха инструменыгар сыһынныннар диэммит бу 5 сыл анараа быпычка оҕолору хомуйаммыт тэрийбиппит. Аха, бастаан тэрийэрбитигэр бу түөрт дьиэ кэргэн кэлэн буолан тэрийбиттэр тэрийбиппит. Бу Никитиннар диэн бу икки оҕолор оонньууллар. Бу Сайаараны кытта өссө Айаана диэн кыра кыыс оонньоото. Уонна Вилигиннар уонна Слепцовтар эмиэ икки оҕолор оонньуур этэ. Билигин ити уоллар оонньуур. Вот. Бу оттон оҕолор бастаан тэрийэрбитигэр отто көннөрү оонньууллар этэ. Хомус диэн вообще билбэт оҕолор кэлбиттэрэ. Онтон руководитель буламмыт бастаан Саргылаана үөрэппитэ, онтон Ульяна Васильевна үөрэппитэ. Онтон быйыл быллаана туох Элла Павловна диэн эдэр туох музыкальное училище үөрэнэр студент кыыс икки сыл үлэлээтэ. Дьэ, Сайара, Кытайга баран кэллигит, ол туһунан кэпсээ эрэ, хайдах эбитий Кытай дойдута диэн? Кытайга үчүгэй бай этэ. Кирбибитигэр сразу тох күн куйаара наһаа хайаабыта. Иппити, сып-сылаас, онно китайцтар эмиэ үчүгэй байлар эбиттэ. Ханнык куоракка артыгыт? Пекиҥҥа аны Бэйдыхэ, курортный город Бэйдыхэ. Дьэ бу лотос диэн этэ дии? Хрустальный лотос. Бу фестиваль туһунан кэпсээри төһө улахан эбитий? Фестиваль улахан этэ. Тох наһаа элбэх үчүгэй баайы киһилэр бааллар этэ. Онно биһи выступайдыбыт долгуйаабыппыт. Онно топ нервный баайы олорбуппут. А так үчүгэй баайытык барбыта. Үчүгэй баайы китайцтар кытта хайаабыппыт. Онтон дьоннор кэлэ-кэлэ интириэһиргээбиттэрэ буолуо. Бу саха культуратын көрөн баран. Мигин китаец диэн санаабыттара. А так подругаларбын, кини нууччалар. Олну кинилэри маны фотойдаан фотойдаан видео устубуттара. Ага. Прям на улице доккобуну барабыт. Онон биһигитиге фотоҕа маннык усталлар. Онтон атын оҕолору кытта алтыстыгыт, билиссигит ту? Атын оҕолору кытта билсибиппит, а так билбэтим, особо хайаабатахпыт. Атын дойдуттан иин бааллар этэ да? Кытайтан. Кытайтан у нас ага, большинство Кытайтан этэ, а так Саха сиртэн эмэ баарлар этэ. Ээ, сөп, сөп, сөп. Маннык конкурстарга сылдьыы оҕолорго тугу биэрэрий? Конкурс оҕолорго элбэҕи биэрэр. Бу оҕолор айаннаабыттара ыраатта. 5 сыл иһигэр биһиги араас конкурстарга бары кытынныбыт. Москваҕа сылдьыбыттара, Питергэ сылдьыбыттара, Казаньҥа сылдьыбыттара, Сочига баран гран-при буолбуттара, Санкт-Петербурга гран-при буолбуттара уонна бу Кытайга иккис сырыылара. Былырыын эмиэ бараайдыппыт «Мелодия моря» диэҥҥэ конкурска эмиэ дипломант первой степень буолан кэлбиппит. Вот, оҕолор, конечно, хайдаллар уонна хаҥаны билэллэр, атын оҕолору кытта алтыһаллар. Онон, конечно, бу оҕо элбэҕи биэрэр. Бу ыһырыыга, конечно, бу улахан өҥөнү төрөппүттэр оҥороллор. Кинилэр үбүлээһиннэринэн бу сылдьаллар оҕолор. Онон, конечно, улахан махтал төрөппүттэрбитигэр. Маннык ситиһиигэ тиийэллэр буллаҕа дии уонна махтал күндү ыалдьыттар бу сырда кэлэн кэпсээбиккитигэр уонуттан эһиэхэ өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдуннар диэн баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, саҥа күн түмүктэнэр, көсүөххэ диэри.